Joli naino ta, joli naino ta. Tangwi joli ang naisa. Ekdom joliwi tongo ang nono. Like bo rwtiya na khini, ano joliwi tango, hani simi sai tong bai tio. Thansa no pura mar khe jolijak ang do. Sabo tong khwnai narwk bai di. Ano naitugwi kari di thangni o photo o ang boro tong. Hwnkhe joli ang thanai nono ang sao. Ano kebo si joli rwya ang sao. Joli rwya, nono sabo joli rwya. Ang nono joli tongo ekdom mar khai mwnai. Nwng amswk kai patta riya ano ba mar wngkha hello bali se hello hello mo. Mwnai like rwkha di mwnai ang le thangkha tini. Like de rwkha sab like rwkha norok khoroknwi rwkha na. Tamni thansa no khe tera mwnwi nai tera kamnai hai wng tongkha tini. Jolimani bagwi se ang abo. Tera mwnwi nai tera kamnai hai wng tongkha. Rikha bai, okay, mwnai Monalisa mai de chakha sagani. Ei kwpal. Mwnai July call khaimani call back khaijak o. Mwnwi di bai kiting hinwi sa twi si nwng ano pata riya wngwi joli ripai da nwng ano tang mwnwi di hinwi sai tong hwnkhe phani kok sai ta mwnwi nakhai. Ang naitugwi kha di thani o photo o boro tong hwnkhe mwnwi nai ang. Naitugwi kha di ang bo jaga. Ang tini busy to bai Lisa olo hai man khe phaiya no hai. Okay, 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 okay. Okay, mwnai. Tei sabo to kwpal comment khailai di. Tei sabjani khoroksa like like khaikhe hello hello sabo tong like khailai di right side o. Daily ma sao do norok ano hwnai khe ang hai like sanmani mar hinwi like sano nokna ang right side o three dot tong aro thangwi like khailai di kisa please. Comment bo khailai di ta. Ang sabai kok sanai ba. Saichung saichung bai kok sai tongnai. Hello, bibi, ani mung Ritan Debbarma si hinso. Ritan Debbarma? Oh, oh, oh. Ritan Debbarma. Bahai tong sagari like da khaikha Ritan. Ko right side to three dot o thang like khairigari tini kisa lerkha do ang phainani. Thansa na man naituk maya dangwi tongkha. Ano naituk kari di. Dori phapat. Oh. Live o phaidi rok hin comment khaile, comment khai tongle belasa nukha ansa buko sade ke. Sade ang bo mo sade. Hello friend, miss you. Hello, hello Sarathi. Hor kaham bai, hor kaham twimuk like khairigari mwnai. Mwnai twimuk like khairigari. Sarathi like khairigari, right side o three dot tongo, oro thangwi like khairigari kisa please. Mairok di chakha sagadi, oh, five like done na, twimuk mai di chakha mwnai. Ang kisa le thangkha do tini, ang khai wansuk tongmani norok first phaiglak na hinwi nai, ani time lai thangkha hinwi. Bahakia Nilesh. Bahakia Nilesh. Hai, hai Lisa jano hinse. Thwini bwkhanai kolokni ukulukni. Bwkhanai kolokni ukulukni. Bo bwkhanai kolok tong para. Or bwkhanai kolok nukya ble ha. Hor kaham bai, hor kaham. Bo bwkhanai kolok. Chakha ang bai, nwng khai ang bo chakha do, a bai chakha twimuk, nwng khai tamo bai chakha mwnai. Bo bwkhanai kolok. Oro bwkhanai kolok se kwrwi bwsa Lisa, kaisi ho janu. Achhi ho, achhi ho. Zoom khaina nwng hinsao. Okay. Zoom khaikhe bwswk thanai. Zoom khaikhe abo sadi tabuk. Like done. Okay. Thank you, Sanjit Mora, Sanjit Paglo. Kaise hai? Kaise ho, Sanjit Paglo? Muya godok si bai. Oh, muya godok khe chabla. Yak tisajak, ai! Yak tisaya ang. Yak tisaya. Hello, Sanjit. Hello, hello, Sanjit, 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 Sanjit Paglo. Like करो, like कर दिया। Yak tisajak hi sao, yak tisajak ya. Malai thasa maya sakhana. Ako jolili ang nono to, nwng ano naitugwi karikha ba. Tabang bua kata kata khai hi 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 hinwi mwnwi sini. Yak pasta phunukjak nw. Ai norok kiri ari khe rang to. Sai tongo bai tamo mui bai manjakha. Nini bagwi good news tongo. Twimuk nwng ano bahai phatsa naituk gan mangsa manai pua. Ayu, beng thangkha mobile. Photo change khairikha. Comment khaibaidi sabo tong kwpal, ang bahai khe sai manai norok tongmani. Muya sakhwi dal pa. Nwng to sai mankha ang muya sakhwi hinkhe ang bahai se ma horwi tongkha ni muya sakhwi. Lebu bwlai rijak da ani muya sakhwi. Muya kwran da sa, muya kisi da sa, sakhwi. Chini Women's College ni bwrwi rok nahadi pura bahai khe photo bujak lai. Buino nugwi bujak nahadi bujak mani. Tangkha bujak lai khe naigadi. Nini bwkhwnai naithoka. Borok ni khai aro bwkhwnai rok nugwi tongwi kha. Borok ni khai san bwkhwnai rok nugwi tongkha. Nijini bai no siniya da tai tong. Tongna ba bai. Haino ta. Hambai do, twimuk, twimuk, nono se dadi bwsa twi, twimuk khai ani bwsla okra hini. Kubui da sakha, chekra da sakha. Hello, sabo phaibai khe, ako rwbai khe di, like rwbai khe di, comment rok khailaibai khe di, please. Oi, kwmai se thangkha, beng se thangbai khe. Ang nwng bai malaina muchung sukha, ang like rwkha, like rwkha. Oh, acha, thank you do. Hambai, muya kwran ya hansa, oh, muya kisi, pa, muya rok manthok tongkha. Chwng khe chini nogo je buphang muya wa kaijak tongmani, oro ni simi se muya chakho. Ang bo gonda bai se khaksa do chwng muya. Nokto se mwnwi ya nwng gonda bai se khaksa muya. Muya bwtang bedek. Kusungma kusungma bwla. Ani bagwi gonda bai khagwi ma chao. Norok to chabai kha sari gonda rok bai muya khagwi. Ang le chajak. Tini sabo ano call khaikha, miya ano oro number mani khoroksa subject call khaikha. Ang number ni call khaimani wngkha na bo. Ang number ya call khai tong sio. Twimuk comment khaigini mwnai, nwng dadi phone bwsla da bai ni nogo thangwi naidi bini bwsa de ang. Bai bini nogo, bini nogo thangwi naidi bini bwsa de ang hinjao. Mwnai tini tamo late wngkha sa live o phai, oh dara tini kisa lerkha. Hello friend, I love you hinsa tiro. Sarathi mai de chakha na. Da suchi nono no muitu khai tongmani ang bwkhao sa. Mwnai nwng da suchi nono muitu khai tongmani. Mwnai thansa komya. Buino buino khai muitu khai bini baino khe thopsa muitu khaiya. आप कहाँ से हो? घर से। Sabor call phai bai bere rukung tong khe beba. घर से हो, bai hinsa. Nwng bo haino buino buino simi muitu khaio, ano khai muitu khaiya. Sabo bo ano muitu khai hinwi sao. Thansa muitu khai bo thansa. Thansa ani buprang rok thansa. Ta suje thansa ani buprang se. Ang boni dara bai kaijakna naio, boni jethani bwsla bai. Bo ani buprang kwlai kha ta. Hatwi ya bai sao, ang borok se dara sao. Ang tini nono haiya diba, aro comment khaiya diba. Ang joto sinai tiya pa, ang kubun choli kha tini na. Joliwi tongkha ang tini ekdom. हम तुम्हें इतना प्यार करेंगे। कितना? Sarathi Debbarma bo hino, Hindi bo sao, tamo Kokborok maya de na? Kokborok manya de, Debbarma de Debbarma ya. Nwng nukliya. Love you all hinwi sate. Nwng love you all buphuru saba ani pore se sakana hai ma tongjago ang khai. Ang khai nwng puila o da sapai. Ang kwswk kwrwi ni aphuru. Ang ulo se comment khai bwla hai sak phai khe jombo hinwi nai nono. Er por khe tamo saka ma ang, o thansa mwnai nono jotono khatangjak tongbai kha ble, hinwi sama se. Bui ani se last o phai comment khainai rok wngkhe le reply rw tikha, rw tikha, rw tikha. Nini nok boro jaga o sagari kisa ang Riten Debbarma si hinsa. Riten. Mandai o ani nok. Riten, Mandai o se. Mandai bura kha-o. Nini boro sa nini nok. Mandai bazar phaikhe ang bai malai no. Ang Mandai bazar ma thang daily no. Pa nwng bo aswk ta sasidi ta sa. Joli o ang, joli man bagwi se ma sao. Ma ang pura 100 bar phano sanai jat se joli khai. Kokborok kisa janta ho. Bwkha da, Kokborok manwi tongwi se nwng aro Kokborok kisa janta ho hinwi sai tongo. Sunil Tripura, hello, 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 Sunil Tripura, like khai rwkha di. Right side o three dot tongo, oro thangwi nai, oro right side o three dot tongo, jai click khai khe no like ni option nuknai do, kubui da joli lang, bye bye. Rom di, 70%. 70% rok jari la ho. Oi, oi, sok phaikha. Ai, bai Sanjita, tak da sok phaisi nwng biyang lama koroi tongkha. Tamo khai tong sato, mai rok chakha de, like done. Okay, bai Sanjita. E mai chakha Sunil Tripura, nwng mai de chakha sa kisa kisa janta ho, naithok te. Naithok ti, ma sina. Maybe kisa kisa janta ho. Tamo hello, hello, hello. Hello, Anisa. Hello bai Anisa. Like khai rwkha bai kisa. Right side o three dot tongo do, saka o oro thangwi nai. Naikhe tight ni no, tamni tight hinsa nwng ano. 70% pura. Soito sao. Soito kok. Pata siriliya bai Sanjita botin pata riya ya dano ang saya de ba. Ko bai Sanjita sao hai hino, o rangchak thansa se bwle hinwi hinkhe ang hwnkha ta rangchak ya bwle bo diamond si yan mwnai diamond si ma se. Pata siri. Lachima singsa insult khai khijak nwng ano mwnai nini Bishal ni para boro hinsa. Ko Mandai o, Mandai o. Thansa ni bini dara se, thansa ni bini jethan bwsla. Oi, network slow ni bagwi si nukliya, nukliya, okay, nini mwkhang phunuk di, oro no ang tongwi, abono ang le. Hello, hello, Chris, Chris, Chris. Series tana, Chris tana, kisa, please, jo. O, nwng nukya diba, nwkhang kwpal, Sanjita, love you. Dam barijak bo kok ta sadi. Bo bai sis pa mar wngkha thansa. Thansa da, ang naidi bai Sanjita no swngwi naidi thani thansa. Bai Sanjita no live tini paya sakni kok mang si sai phaio ang. Hwnkhe da BM ni live ya, sorry. Bai Malobi ni live ni kok sai phaija. Joto live thang aro thansa ni kok sai phaio. Yang thansa phaima la aro pata sriya. O mayo, lachi bai si cha bai tai tak. Tini sara thik kya bola. I love you. Abo love you sao. Hamjak thangkha bo sara chinana. Thansa mwnai bwswk dam bari, bari ka sadi. Bwswk bari ka. Oi, ang mwnwi tongo kwpal ha ha sao. Nwng ba mwnwi sinai ta tabuk. 70% jolai rikhi gan tini. Ang abo bai comment kumun khailiya la, nw joliwi no. Norok hai ano phan se khai tongna mo hinwi se tongna. Chengra se wng tongkha no bwrwi hinwi sai tongkha na norok. Chengra ya to joliwi no ang khaya. Mwktwi koktwi koktwi wngwi paijak. Nokno khe mwktwi kok hinwi sakha to mwktwi kok ya, koktwi koktwi wngjak ta. Tamo ani number block khai sa. Chris, abo ani number ya do, abo ani mobile ya kwpal. Abo ang je tabuk comment pori tongmani, omo se ani mobile do. Nwng je call khaimani, abo ani mobile ya kwpal. Abo ang alada mobile bai se khai tongo, buini mobile se mo, ani kaka ni mobile se. Nwng ani number nana hinkhe, thansa rw, thansa mwnai number ridi Chris no. Abo ani number ya hinkhe ang block khai rikha, ta buini number se hinkhe nwng aro se call khaio. O je tabuk norok live nugwi tongmani omo ani mobile ya do. Ang comment pori tongo tei kaisa mobile bai, omo se ani mobile kwpal. Ani number eko 67 se last o, mwnai thansa number rila. Wngkha rwmani tabuk 67 last o do, 67 o rwdi. O ama sa muktwi pura koktwi koktwi wngjak ang tini, ano blur rigadi kisa, okay. Ang mai chagrana mwnai to, okay dara. Hi, hello, vlog. Borok English kwrwng, siplai phaitra sabo. Phuitra sa, phuitra? Phuitra sabo. Borok English kwrwng tini phailiya, like done mwnai ti. Okay, thank you. Dadi bo tamo mai chakha sagadi. Mai chakha dan so. I mai chakha Chris, nwng aro call ta khaidi to. Ama ani number ya kwpal. Nwng call khaina khe number one nono ang. Nwng aro call khaikhe tei kutukjagana. Nini konso. Tamsari hor kha sagadi Nilima ni nogo thangmani, ang Nilima bai kaijakya tai hinsa bai Nilima bai kaijak mo ani phone ya to mo ang haino se buini phone se naharwi nai abo nokno live khaidrop se haikhe phunugwi tongo. Nono ani number rwmani last o 67 do, nwng sankha ba tamo rwya wngnai ba aro. Bai Sanjita se sano na. Ang mo live khaina phuru simi se naharo phone do. Nono ang number rwmani ani. Tawana di. Nini mai kaisa tai ta sadi. Nwng bujaknai hinso. Moralisa 5G like that. Hey, Mora. Thank you, thank you. Sanjita. Sena mwnwi tongkha, thansa mwnwi tongkha, love you hinwi tong. Sanjita naithok ti, I am 100% love you po. Bai Sanjita bai Sarathi no toro, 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 toro khe waisa ready sine pere, pere, pere khe. Mai chabai khe mwnai no. 5G kuphur ti. Tuma 5G kuphur ti abo. 5G kuphur da. Babita mwnwi se kwtal bai mai chakha sagadi. Bai Babita kumui le sa. Kumui tang khai tong sa. Babita se pora hai rubber ratiu, ratiu do. Muya phunugwi kaisa muya se kaham wng. Ha bisingni muya. Muya phunuk twi male tamo khaina twi kisa achuk rakha bolong gana o. Kok sadika, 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 sadika. Nogo thang tika, muya phunuk tika, muya khungmani phunuk tika, muya ondro song tika, cha tikha na. Chamani da phunuk kamo. Chamani phunuk ya na na. Sejna bwthai phunuk tika, last tong khai khini. Tini bagwi aswk no sati bai khini. Tini simi, o bologo simi se bo, obo sasio. Tini bagwi aswk no hwnwi, oi, bahai khe khai, omo hai khe live ang khaina rwngya si sagadi. O bai, ang phwrwngwi rwano nono. Nwng bai contact ma wngnai ta. Ang yang teibo phwrwngna rwngya wng tongkha ta nono to contact khaidi ano Facebook twi. Khailiya bwle nini number rijak. Abo ani number ya do, nwng bujima bagwi belai hambai do, abo ang ani mobile ya, ani number ya. Hai bagwi no ang miya delete khaima rwsio. Hwnkhe ang buini number rok ang hwnjaknai bwle buini mobile rok buini number rok nugo hwnkhe. Haini bagwi si do ang belai no miya kiri sukha. Bui, mobile malik bai kaka bai de hwnjaknani hwnwi. Kaka ni mobile sabo. O, nini khailiya bwle nini number ridi. O, mwnai thansa ni a last o 67 number rwgani ko Krishno, Krishno song swng khwnaya da nwng 5G kuphur ti song khwnaya da. 5G kuphur ti ga Khwnaya kule. Oi ta sadi nwng ta bakai di hinso. Sam ta bengai di hwnkhe sejna bai dal tohan bengjak ba tohan bengjak le thokana. Alu baji ba tomato chutney ba phantok mosdeng omayo tini khai nini bachwi songna kwrwng song kwrwng songo bachwi si songo tini khai abo mui kwbangma tw bachwi kwswrang se bwla hinkhe dara. Thok bai khe nana nini mui bahana. बहना मेरे को राखी बांध देना बहना, मनीता बहना मेरे को राखी बांध देना। Okay, okay, okay. Network slow ani yang ko. मेरा मैसेज इग्नोर क्यों कर रहे हो my best friend? Ko ignore khaya bole kwpal. Nwng tamo se Hindi mang tra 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 rwkhe. Sagari sagari hinso. Nini bini ID rohor di hinso. Iko ani abo thangkhe manan bole. About o thangwi nai nai di channel o hai khe ani bumung search khaidi do phainai. Ani bumung search khaikhe phainai bai. Mohai khe mai khe same to same khai khaidi. Belai thoka hinwi sa teibo. Dara ni mui ang tam tam thokjak sawan do sejna bai dal. Ama se thokjakya. Tohan pengjak thokjago do alu bhaji thokjago. Hwnkhe phantok mosdeng kaisa thokjago dara. Nini nogo tini mai masa khai. Khe nini mai pai rwkai phikamo. Phaya phaya hinwi sao. Tamno phaiyo kwpal. Ani search khaikhe phaiya nwng ma da phaiya hinsa. Phaiyo nwng search khainai thani. Ani bumung search khainai di ha ha kirikha hai da. Tamni hinkhe abo ani phone ya ba hai diba hinkhe tai ang phone se mangala. Khe norok bai live rok kok se sai mangala ani mobile kaisa si. Hinkhe ba Ang olo khe mobile se manglak tei rwchap jak la haini bagwi ang horni noita o mang phai bwla. Mane aphuru khe time mano ta mobile rwbo ta ano. Hwnkhe ang ani bagwi dipor o phai maya. Bujikha da tabuk sai rwkha. Borok Mithun Siplai Susmita ni aro. O aro da pa aro sina miya wal lai khle. Ano bo hor bai di number rok hinwi sa tio. Nono bo hor nai ta. O thansa tamo. Khaijak nini photo nukjakya ang kubui da sadi. Nini phan sadi hinkhe ang tabuk tikhlai rwmani nini. Chalak sao thansa no. Naituk di ani bumung search khai kheno phainai. Ko ah jagani o ah jagani ata kaisa channel ni photo rwjak na I think aro nini hai ma tong Facebook rogo hachal hachal post kha. Haya bag bazar ni photo se rijak do bag bazar ang thang phuru ni photo se rijak khana. Ai da dipu ang bobo photo rijak khamu saga de Facebook o nono ang text khai kale good morning dara hinwi abo se nole reply riya dara se ano. Bai Malabi bai comments khai aram nangya. O comments khai aram nangya comments kaham khe bujiya hinsa o. Kubui nwng batpar hinjakmani to jolikha tabuk bahai wngjak sakani bai Malabi no. Phaidi phaidi dara phaiyano salsa jak Sanjita Gurung support please. Bai Sanjita support khaidi khaijak nini photo nukjakya ang. Acha nukjago thansa nukjago. Ani photo nukjago nai naila. Search khaiwi eko da Dipu khe bai khe kari mankha cha hani. Ang Facebook rok naina somoi kwrwi. Dara nwng khe ani naitok khe kari mankha thansa khe kari si maya phuna hala. Twma sikla rok bo kari maya o bura rok bo kari mansa hello hello 1 to 1 12 like done ang ekbar no khaisio. Ang bo ekbar no khaisio nwng teibo khaikhe ang mobile se manglak kamo norok bai ta live rok kok se sai manglak kamo nale hambai do nono bujima bagwi. Haini bagwi ang noita o phaito, hwnkhe noita o hwnkhe phone rw ta ano, hwnkhe borok mane mai rok cha bai bwla phuru khe noita o hwnkhe ang phone twi hai ta. Hwnkhe ang kaisa comment pori tong do, a comment pori tongmani mobile hwnkhe ani ta, hwnkhe ang aro photo rok send khainai tonwi rw ta. Hwnkhe ang norokno phunuknani bagwi wallpaper rok bo ani rwi tonwi rw, tonwi rw phuru hwnkhe alada khai rw ta. Lisa Mora ano tini comments hamya khai suka. Sita langmani nono bo somoi ang comment hamya khai tongkha. Ang ba Facebook ya, ang YouTuber se, Facebook bar ya. Hai ta na dara. Ai dara. YouTuber wngmani ta, nwng tera hai rok da wng, ang le lachimai singsa hwnjago. Bui bai rok malai khe paran borok bai hwnjago. YouTuber se bwle, YouTuber, vlogger se bwle, vlogger hinwi sao. Hwnkhe tamjani hai wngya diba na dara. Hai rok hwno. Tongna rwngya hinwi thang ang dara aphuru tamo answer rwnai kisa sagadi. Tamo khai tongsa Jairus Bitu Bitu. Haino tongo like khai rwkhe di Jairus. Iko Right side to three dot tongo do, three dot o thangwi like khai rwgwi di do, please. Sab sab kwtal tong. Thansa tamo kha. Kya hua mwnai? Diamond hinwi phari rwkha ang nono mwnai. Aram bahai khe nangnai sa borok se waisa jotono buljak, bul khaiwi map san khe waisa nakarna nango. O bul khaiwi map san khe, o map san khe aida SMS reply ridi do ang text khai kha sis APO. Okay, okay, okay. Naituk ma khai da ano. Ikola sa bai Sanjita khe bai khe naituk mansa thansa nang khe bai naituk maya sa ano. Phikung sugukni nono ang, mora Bobita nono ang tini se sini o jao, mora nwng da buisi, o bui da comment khai hamya, mela naithok yo ang, hai wngwi se lero, comment bo khai maliya nono, bwswk sini kha BM mora jao, o BM hai da, mai chakha da Bobita dol, BM boro Malobini live naidi, BM bro, Malobini live naidi, bai Malobini live bahai ba, bai Malobi ano hwnwi tong nahala joli jagwi tong phuru. Ani live o phaiya, nini aro ang ba thangwi nai khe bwlasa, nini aro kai support khainai tong bwlasa, hwnwi sai tong na de. Nini aro, o, abo nai nono tabuk support khainai tongma bagwi no nwng ani aro phaiya ta hinwi si, hwnwi si tong kha kubui ano tini Malobi. Hinkhe ang hwnkha ta hai ta wngwi phaiya wngwi ba time same wngkha hinkhe ang bai khe thang manai ba heavy ba ani mobile kaisa bai ang bai khe thangnai ba. Hinkhe ani saka ta hamse ang joli tong, nono joli tong hinthung. Talka khiwi rwdi, talka khiwi rwdi. Oi nara nana hwno ano. YouTuber se ble, blogger se ble, blogger. Nwng video khaimani bwswk rang mansa rok hino. Abo tam bengai ma hai khlai diba dara na. Nwng sala do. Nono aswk help khai comment khaima se ani comment block khai. Una nwng sabo sabo block khai. Bobita Debbarma join me return rwnai. Ei mwnai thansa nono se ang 100, ang se 100 kari rw do, asa boroni chwla khoroksa se comment khai. Ang se nono 100 kari rw hwnwi nala, yang khai ang se kari rw horo. Abo se boroni chwla phai se ang se 100 kari rw hwnwi sajak tong phai ma mwnwi suka ang. Mai de chakha sa, mai chakha nang khe mai de chakha. Like da rwkha nwng, chakha dol nang khe, chaliya tini, tangwi chaliya sa. Hai boro ang nini comment hide khai pa mora BM thansa kobor chajak wak bokhorok ma chawi. Thansa ageno kaijakna thangkha muitu manliya bo chwngno hako thansa sabdan. I hate wak bokhorok. Ang uansuk manya ani comment block khainai hinwi nono sabo Bobita da. Okay, 24 hour ni pore khainai bag. Uff, uff, oh hore. Bo ani dialogue hai chwng thaisio. O mora BM ano prank khaina naio na jo. Hetiya love si hindi nwng wak bokhorokno. Jeres ano sini khada, sini khada po han Jamatia anso, Jamatia. Han Jamatia saba. Kwpal sabo. Nini o tei comment thangliya ani mora Bobita nwng block khaijak. Ani norok, ari norok tamo aswk kena nang laiba jani ja khailai di, tamo aswk risi. Bo si sai tong phaio, ano hwnwi tongo, ang bini block, ai bini live o thang do tini, bai Malobi ni aro, amse bai Malobi ano kutuk tongo. Ang nono joli uli sa, ang nono joli o, nwng ani aro phaiya hinwi sa, hwnkhe same time wngkha hwnkhe ang bai khe thang mani behe diba kubui. Hwnkhe bo to, ko salo tin bar rok phaio, hwnkhe ang mota moti to thango bini aro nwng to nukna. Hwnkhe salsa salnwi rok wngkha na ta thangjakya thangmaya wngwi. Yang bai se ano hin tongo joli hwnwi. Ang se prank, nwng ano prank khai maya BM, ako ta wana di. BM tabuk no thik khainai, khainai ani jan saili tongo pa. Mwnwi khe bai Sanjita. Bai Sanjita nwng ano, ano khai kana la, buino ta khai rikha se naikhe di. Per month o 25,000, 30,000 rok mano hwnwi sadi, kuno man rok khai maya bo, maya rok bo wngo hwnwi sadi, i hai hwnwi ma sanai. Sina nahala, nini batam sa YouTube ni rang bo mano. Wngkha bag rok ramani bo mano, ate rok mang sao mane. Tam hwnwi sanai, abo tam wngjakmani saimanya ta ang. Oi, buko sa, bai Bindiya le sa. Sido bai Bindiya borok jani thangkha. Thansa mwktwrwi phaijakha nwng, nwng tini thusim tanya. Thansa tini oro ma kutul glak ang paiya sa. Nwng tamo trailer si obo. Trailer bomo mwktwrwi phaimani omo da acting da. Omo da trailer nini. Nono no mora tin sao. Olo buino darwi tongwi nai wrong number. Sa bono, sa bono hinsa. Hello guys, hello bai Sampli, bahai tong sagadi bai Sampli, like khaidi gadi, like khaidi gadi, sabo like khai ko, like khaidi bai gadi, right side o three dot tongo, oro thangwi like khaidi di please. Haino borok bar bar kok ma sao tei kok speed khe sama bagwi haino twi rok haino totra rok haino ransai thangbai ang kunu wana ya ani jan tongo thik khainai. Mora Bobita nono tei help khailiya, nono ang aswk help khaima se ani comment block khaio na, nono je kok hamya sanai no bwswk ang kutuk kha nwng siya Mora Bobita no help, help. Okay, tata, good night, ma. Bobita walai hinwi ma tamo ano rwngba thangnai kwpal. Malabi kisa kena tongo naimani ang. Ano hain sao bai Malabita. Ang miyani live o thangwi habwi nai phaikha, nini aro kusu borok ma wngkha bole. Wngkok. Nwng haini bagwino nono support khainai kwbangma tongmani bagwino phaiya ta rok hinwi sai tongo. Jairos comment please, nwng bai malaiya balukha biyang thaka. Jairos biyang thaka bo biyang mora prank hinwi sao. Twmani comment reply riya sa hinwi sao. Oi tamni comment reply riya wngna sadi tong bole. Reply ridi Jairos hinwi sao, reply ridi pho. Thansa manwi tongkha BM prank no. Bui pura kutulwi thangbai se pura bebak kutulwi thangbai horo thubai phano thansa ma tongnai tini. Bano pata riyang ma de nono tini saja rinani. Saja punishment rwgwnai kisa. Nini baino da nwng pata riya nono da tongnai punishment rwi thik khai riwa nono ang tabukno. Da BM nai tong na si. Hai khai ayang si thang kana tongnai ang se ma tongnai ne. Nwng tongya hwnba si ma tongnai. Nwng ang tongliya, tongliya hwnba si ma tongnai. Tongya hwnba si ma tongnai ne. Tongnai ang, tongnai ang sai tong. E bai Sanjita, nwng bo mwrwgwi tongdi thansa bai tini ta sim thangna. Bono da nogo thangwi khwna no kendar gari bai naharwi phaiya no. Naharwi wak bokhorok kaisa paine bazar ni bai niliman bini bai bai kairiya no. Ang tongya na ani ro phaiya le samoro 5G. E mora mela nai tongo tini mela tongo mora chini para o. Mela nai tongo yo. Uko ang uko sara noita o se live o phai bile on khai bile aphuru se mela ni sokpai nogo mairok chawi akui se. Bobita mar khe swraimung kwrwng se pore ang nini. Sa tamo hwnso. Iko pore ai trai sini bo hinwi swngwi tongo nono. Ang nai. Tongnai ang paiya sak hwnso. Koita jora tongna nwng saima, ekta jora tongna tini ang. Number call khaidi, number call khaidi po. Ang Jual si Jairus kaham da. Juel da hinwi sama kwlaikha, Uyal da hinwi sama kwlaikha. Lisa abo twma Women's College ni pic hinwi sao. Women's College sini kha da, Jairus. Mora Lisa 5G no mai chari di. Ei, oro ya. Alada jaga salai ma mora. Ei, nungnai bono bosta o dawi rubber bagano khawi toninai wak bokhorok se. O, kok kwrwng mang dora. Bosta o dai rubber bagano khai tonai thansa nai khaya, thansa, thansa kok khnajak se. Ekta le tamo tinta jora phano tongna goisu. Okay, screenshot rwdi. Ei, screenshot rwmai khe de, tinta jora phano tongna goisu, screenshot rwna rwdi proof. Bono tongya simi na tini bai mwktwi. Nwng je bujimani belai no kaham, nwng bujikha belai no kaham do. Love, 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 saboni ro thangwi phul pai, live, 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 ang le wana hwn sao. Bai Sampli, nwng ba non ma tongnai te, nini time o nwng ano se bagwi rw khe ba, nwng bai se ang baga wng laijak hwnkhe ba, nwng khe malik, hakhe nini baga khainai. Hwnkhe nwng ang bai ma tongnai ta. Bai Sanjita mwnwi sukha, akoli jat sao, oi mora, ang sida wana sukha, nono miya sai diba. Tam tam rok sauna, phirmai singsa hai wngso ang nini number manliya ang Jairus, o, number manliya kho. Kok khe kok, okay. Joto thubainai tini naijak ni nwng sasing ma tongano. Hai hini sawan thansa do. Mobile charge kwrwi kha bai. Bai ani 100% paikha. Bai ang mwkhwrwi phai tongkha, ani gai. Bai wngwi tongwi mwnai no kunu kosto nai manai hai de, waisa bai no. Thai si tako khai mwnai hinma sao. Thansa nwng 5G no tara si, ei sino ba. Ei ta salai di. ta salai di. Ta salai di mwnai. Ai mwnai ang nono kaisa rohorma nwng no nukha sadi. Nai nai di nwng nukya hwnkhe Sampili bahai kaham de, bai Sampili bahai tong pho, chini dara ni nogo tini mui kotok kotok songjak, chwng kwna thangwi chelainai. Tamo sa hinwi sao. Hello Lisa, khibai mai de chakha da nwng? Ee chakha bai Dipali. Like rwgwi di bai do kisa please. Hello sabo like riya ko like rwbai khe di. Right side o three dot tongo aro thangwi like khai di. Wak tok chakrak bai Sanjita ni blue nai sinai de. Thansa hinwi tong. Oi tam thansa no choli chwk sandoro. Bung ta nalai di norok tongo re tamo hinwi sao. Thansa sup hinwi sao. Bumung ta nadi hinwi sao nono. Watwi phai tongkha. Uff, supun wngkha. Watwi phai hai da? Watwi phai tongo. Nono 14 nai tongo, comment khainai kwrwi. Ano khai bwswk 16 nukjagwi tongo, 16. Mani suka rikha khipai Lisa. Ei, bai Dipali ta mui sokha sakha de, ta mai mai chakha. Ta mai mai chakha sakha de. Oro nini talangkha sala Sampili. Ang saya so mora rok ang kisa kheno gan bo maya khlainai gan rok rwchapna muchungo Sanjita mora Sanjit guitar he so. Hello, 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 G Tiprasa vlog, hello, like khai rwkha di please to kwtal phaima ba right side o three dot tongma jaga thangwi like khai rwkha di do nwng to saimano hai phano ang saimaya rokni bagwi bo sai tongo ta. Ponir songo tini o ponir ang khe ponir rok chai maya dudh rok bo chai maya ba. Sanjit bwrwi kwtal tubui motom sui tonglaio. हे प्रभु, हे कृष्ण जगन्नाथ प्रेमानंद, ये क्या हुआ हमारे का? गला में पानी आ गया, गमछा भी खुल गया मेरा, लेंथी हो गया। Ni phai tongo, sa watwi phai tongo. Watwi phai tongo. Bo jaga wngkha mani para. Bo jaga wngkha mo saga de, borok watwi phai tongo. Pathor ki, pathor ki tar ni sani da. Pathor ki tar phano abo tai kai gajak. Toke srapjak ageno. Babita toke srapjak abo tai kai gajak. Nokha gurung ya sa kai. Nokha gurung khe se. Bai Sanjita tam tam sao lengra naima. Turo. Thwiya nang. He Prabhu, masa muitu tong si. O norok ba mar bolai sao. Tangwi bag bazar wala pic dekho. Acha. Omo bag bazar ya. Omo khai bazar India si. Orange chomani ni aro ni a, orange chomani ni a, aro ni a bazar India ta. O, ano bo putla hodi, putla hodi. Okay, na phaidi kwbangma tongo, na phaidi bobo nana muchung. Emne bwrwi rok se putla hamjak do, teddy bear khe bwrwi rok se ano nakar bai di, ang khe boni live phaimi hai hi nwng mas ma tongnai. Romwi narwk bai khe bono kisa. Jaga nai khitar di kaknai Sanjita sao nai thile nwng gan rwchap khna rila to. Tamo gan rwchapnai, rwchapnai to rwchap di hinjak phuru khe rwchapwi se maiyo. Ta rwchap di hinphuru se rwchapnai ang ham hai suwang se ang. Ani video naya na hinsa o naio naio. Tamo naya wngnai sa. Tamo kok kwrwng bai bwla hinsa tio. Ni bai song pora, ni bai Bobita, ni bai Sanjita, ni bai Lisa simi se kisa kok rwngya. Tei joto kok rwngma se. Gamsa bikhul gaya mera ja. गला में पानी आ गया, गमछा भी खुल गया मेरा, लेंथी हो गया। Kubui kubui malai na mano de sadi ang. Titon Debbarma sing so. Ang bujikha Titon Debbarma, Titon Debbarma bujikha. E, Mandai bazar phaidi, malai mano kwpal ang Mandai ni si Khowai watwi phai tongo. Aw, hatsa Khowai watwi phai tongo na. Sabo kwtal tong like khairwbai khe tei kwpal. Sabo nai tongbai. Hi, हे प्रभु, हे हरि राम कृष्ण जगन्नाथ प्रेमानंद, ये क्या हो गया? संजीत किधर गया? संजीत bwrwi kwtal के साथ भाग गया। Tamo here, tamo here mai chali sati. Mai chakha ang, mo abai. Comment khaidi, comment rok khaijaya to, to ang buini video rok nai to. Kwbangma subscribe khaijak to ang buino. Je khai bang wan aro subscribe khaijak joto video nai like rok le khai ka o to baksa ni somoi maya ang comment rok khaina to nai le kabu bai se ang. Ko naijakya hwnkhe blue blue wngwi tongya diba, naijakya hwnkhe subscribe o thangwi nai o ko subscription hinwi swijago thangkha hwnkhe no blue blue wngwi tongya diba. Subscribe khaijak nung aro khe naijakya hwnkhe yara ha habwi nai nai ka bai se ang do. Bobita ji chala gaya Saini diki live mein. Acha, acha. Nwng bahai khe sai mankha? Nwng bo thangwi phaikha sakadi Hindi gan, so Hindi gan. Twma gan rwchapnai kha. Okay, rwchapnai to, taisa rwchap tamo muitu ta khai to, muitu khai khe sabur khai rwchap maya wngo, laisi maya wngo. Please front tiko di, tuku di watwi phai khe danda danda khe, thanda thanda ma se danda danda hinwi sai rw khe norok kaisa mwnwi kothok mano. Ang se bo comment khaiya hinkhe sai man ta, acha ang bo nwng da thang hinwi, nwng khe tini phikung kukhani khe da yang yang thang khe ang bai. Ai bai Sanchita thansa no mwnwi tong di. Yang yang simi thana bo tini. Agoi thanta thanta se khe, mas thanta thanta ya, thansa thansa khe se. Tini da biyam no lagajak gale, mane abo rwchap di mas rwchap di amo rwchap. Saili ni vlog link hola anchao. Saili ni da? Oro bai khe horsinai. Saili Debbarma hinwi nai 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 di. Manano. Nwng ba ano miya mar khe kutuk kha ble anchao. Ang nono kutuk ta miya, ang ba nono mwnai, o mwnai ba, hinwi se nono maya khai tong bwle miya care khai tong. Bahai khe ano da ro ring di pai hwno. Miya le ang pura soi soi mwnwi khano. Comment khai de tei ma mwnwi tong sukha miya. Bo porina si rwngya. So, sabo porina rwngya. Sabo porina rwngya kwpha. Tamo. O pa sa tu. Miya le ang mwnwi sukha akhini. Miya le thansa no ang kutuk ya ta. Kutuk ya ang nono miya. Nwng se ani sani para khe borok kha hwnkhe ba. Nini khe biyang ni, nini para khe biyang ni kaisa da bai di ma se. Bwswrang rok jani. Sai tong tiro bo se khini. Tok twi chadi hinkhe khi chadi hinwi comment pori o biye mora sa. Malai no se mulai mulai. Malai Riyang no se, e mulai, sapo da nang nang mulai. Mulai sai to. Gojen Marak Rider. Hi, hello, hello, like khai rikhe ti Gojen. Like khai rikhe di do. Three dot o thangwi right side o like khai rikhe di. Tamo swk live khaima hinso. O hai eko agwi hai da rok sa nai tongo kwpal. Eko watch time rok complete wngya khoni bagwi khai to. O rose rohor kha pu o mai o. Thank you, thank you. Ani nogo rose kwbangma tongo teibo. Ang ba ani bai ni mobile bai si phaio. Amo no ta. Mwnai thansa ang screenshot bo rwi narwkjak siya photo no. Chonga di sabo mo hinwi nainani hinwi. Ang se, ai, baigan hinwi thiri kha hinkhe ba. Omo sila hinwi sai ma thangkha ta. Abo sai khini, mwnai, mwnai ani sa. O, mwnai ani sa nwng ato rai sini ka, tamni sati ai, o, ai mwnai ani sa tiro to hwnkhe ang bo hwnkhe dara, dobri, ang aphuru pai siniya ko do, ai, Ko ai ta hong di, di ba se. Nwng ano sini kada dan. Sini ya ma se. Ai, bai gan. Thuna si muchung ya da. Thuna muchung ya kho. Hi, hello, Suraj. Amai khairi kani mwnai jang kata rang kha. Right side to joto ni saka three dot tong to, aro thang lai kha bai Sanjita mwnwi suka, rus rok suka. Okay. Ko nwng khe ano chengra hai ma tong na wng mai sa. Chengra ya kwpal, ang kubui kok no sa, nono khe ano sob somoi phatra thwngmani bagwi chengra hai wngjago. Chengra saya ang. Kubui sao ang se. Ringya rwkha tamo khesra khe waisa baino. Mwnai thansa komo rwjak do, nwng ano naitukma hai samani o photo rwjak ani Facebook ni profile o. Ang YouTube ni rang mankhai buino si chubana hin tongo, Brock Lesnar. Buino si chubanai ang. Ani bagwi ya do, buino si chubanai ang sajak. Ang kisa kwrwi borok rokno si chubanai. Tak bahai mwnai thansa, tamo swk clear wngkha sa. Clear wngkha? Clear wngya blur wngmano clear wngmano ulta rok sai tongma kwlai khe. Cha, chubadi hinkhe, chubanai. Belai no chubana muchungo ang, hai phano ang chuba kha bwle. Wngkha da pohor no ba ang, o borok twi rohor bwle ani. Google Pay tei ang rang rok rohorjak bwle da pohor no bo, o, wngkha GB hospital o mai ma chengwi tongya da ma bwkha khamo ani mar kheno. Mai ma chengwi tongmani 2 din hinwi nai, o khoroksa dara dari wngna kwlai kha bono, bini ma bai khe bono bo chubadi hinwi rang rohorkha ang. Kwbangma borokno no ang rang rohorjak bwle, aro tabuk to online mang se rang bwle rohorjaknai. Ang kwbangma borokno rang rohorjak si, hai phano saya ta, tei rokno tamo sana tong, buino dolong phano sajak ya. Baksa rok thangwi, ani dol khoroksa wngkha thangwi chubaijak. Hinkhe da pohor ni active rohorjak tei alada borok rokno o Tamjin Jamatia hinwi kaisa tongo do, khoroksa kidney damage wngo hinwi bwrwi, bono bo horkha ang rohorjak nung se haibano sajak ya ta, tei rokno tamo sana tong. Ano nature ni beauty se, abo nature beauty se, nisa bwrwi ni hamuno, eko chini bachwi Sarada phaikha. Bachwi Sarada like khairkhe di, like khairkha bo. Bono le chajak kugo ang, o da pohor no te, ano bo kisa chuba cha, chuba gra di Lisa rang nangwi tong suka chuwak nangnani, chubanai, YouTube ni rang mankhai nwng bo ano support khaidi ang nono chubanai, Saili ni spelling sala kisa, i ni ma haino bole, nwng tabuk swimani haino Saili. Hima haya, i kwrwi. SAYLI, Saili. Sayali ya, Saili. SAYLI, Saili. Saili se, Saili. Saili, Saili. Sayali ya ta, Saili. Seli se kwlai, Seli. Kubuino chubana muchungo ang mar kheno. Chini borok rokno chubana nango. Chuba hinwi ba tamo mano chini borok no kuchugo abo wngnai. Mane chini borok le bwswk abo tong kosto o tong tok baksa twi rok kwrwi current rok kwrwi ma kosto rok nukha khe. Baksa baksa mairok se ma se kaham khe. Kubui bai kaijak di phunisa boroni kubui bai kaijak tongna na. Ang eko thansa bini dara bai se kaijaknai. Thansa bini dara bai se kok sai palaijak. Saili bai kaisa foreign news. Ko news rok nuk khe onek khe nas naya ang. Tas naya ang khe news rok. Sama kharwi kulmanai hwno, mayo bwkha pura kosto nang, kosto, kosto, ma sailap kwrwi. Goda pohorni video naikhe to ang kamna sara tai kunu upai kwrwi. Kunu upai kwrwi. Ko baksa khe buma bupha kwrwi de hinwi rwnai. Baksa ni khe ma naikhe ba naibi no ta na, kwrwi rok ba naibi no ta. Je ma tongwi man, mane ma tongwi tongo, omo chwng khusi khe tongnani nango, buini temo se abo wng tongbaio. Tongkha ang bo subai naina muchungo, ri rok le suba kha se ang. Ri rok le suba kha do, ang thangwi subaya, rohorjak kha ta buini yang yaktwi. Am hai rok le suba kha ang. Nogo bo bui baksa ri rok na phai bole, aro bo rohorjak no. Khairokgo mar kheno ma, je mansak subana muchung ang waisa kap kha le bini video nai. Bini video bebak kapjaknai mangsi. Tamo Saili Saili. Bai Saili ni bahai spelling hinwi singo thangna bo aro. Bai Sanjita ni blue narwk gani masa tongani nwng khar thanai bwle. Nwng ano sai khar thangkha, ang no narwk si manglak na le. Thansa hai khe khar thanai nwng bo, thansa ni din romwi narwk gana na. Khairok o bini video ma. Oko mui kothok ma se rok hwno, baksa hwnkhe muya phalwi simi se chai tongjama rok, baksa khe mairum rok kwrwi nogo, hwnkhe baksa khe muya ni season o chwng muya phalwi chawano, muya kwrwi phuru khe borok tamo khe chana amtwi rok. Ma nai nai biya khairok mani waisa swk pura Tripura o visit khlaina nango, specially Dhalai district o thangwi naidi norok sinai asol Tripura sani bigra no ma mar kheno khairogo ang, ang to yang yang bo ma thangya ba saimaya do, haiphano buini video rok no khairok chukha hwnkhe yak sukkhai thangnai ang to, norok bo nuknai future o yak sukkhai thangwi no chubana muchungo. Bai Saroda ansa hoi narwk narwk ya ansa narwk rwkha. Sabo sabo swng mora. Iko bo Krista hwn, Krista hwn. Swngo Saili ni aro thanani hinwi spelling sadi hinwi. Ang thang pai sinai thangya rwjaknai no. Nwng thansa ni bodyguard se tini. Tamo mui bai mai chakha lisa. A bai, bai Saroda nwng khe tamo mai chakha. Nono nuk bwle datok sini aro uko short video o. Himdi Sanjita pathor khitarnani. Thangya, ma thangya. Kubui thansa, kubui lisa, kubui, kubui, kubui no thansa, kubui no lisa no hamjakgo. Hei! Biyang, biyang sai tong phai thansa buprang rok se. Norok saimaya ta. Chini yang si phaidi nuknai game over. Okay, nong yang no phainai hinkhe ang salsa swk phaiya do. O success rok chwngwi manliya, mai khe ani bo yak suya khe bahai khe thang manai hwno, norok logi ridi, norok ba tamo bana, norok no chubama kwlainai ta bo, norok ano ani video rok naikha hinkhe ang, ani rok khai mankha hinkhe ba, chubanai hinwi uansugwi tongo ta ang, bai Saroda ano sub khaidi hinwi sao. Uff, pohor le borok kaham no na, kaham no pura ekdom, ao himdi sis kwpal, kwpal kuchuk bo naiwi khitarnai, kwpal kuchugo naiwi khitarnai, okay. Mwnwi suka bai Sanjita ma thaya, thangdi Saili ni naibo, Saili hakchal ni naikhe naithok no, gana ni naikhe ma kharnai tabuk no Saili nagin se bwkha kosom se Saili. Nwng khai bono nagin rok wngma da nukha ba? Nagin rok wngmani nukha ta waisa phano nagin rok dang tongma bo. Mora Saroda BM ni bihik hinsa. Bobita nono Saroda BM bihik hinsa tongo than. Ani khorang se khwnai wng thangbai kana na. Khorang se khwnai wng thang kana norok thaisingo. Call phainai khorang khwnai wng thang kana Thansa Plus ni sa ma be mesa. Bai Sanjita ang ba abaino sabole sa. Okay, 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 Sanjita plus Sanjit ang prithibini baire thang sinai do norok. Narwk mankhe narwk di. Okay, okay, Mongol groho thang sidi nwng Thansa mora. Ma Saili onek danger bwrwi se. Buino hamya khlaina khe first se Sanjita patalo thang di ha ha ha. BF nono se hamjago Babita mora hang thwlaikha Thansa Plus ani sa to couple. True love, true love no chwng. True love no wngkha, off khaisidi nong aborok. Wngkha chup chup, chup chup. Net slow mora lisa. Net slow ya do, ai tam net slow, net slow ya. Call phai ani. Oi bai Lisa ni phungo, tini phungo ang nogo thangwi taisa, tini no tini bara hai khe abo se Nagerjola o bus ni ongkhorma se Thansa chwng, chwng moni hinwi nahala pura ma mwnwi Thansa. Thansa chwng moni hino nono da kwbang mora rok seleya da norok omtwi mang se seleya borok ing hinwi ing si hindi bongno hai se borok thik wngya patal thangya kirio hinwi sao. Sanjita dancer si buko boro thangnai kha nukjak liya nukjak bai liya thangbai kha. Tamo sai tongkha Monalisa ni sao Thansa se Monalisa no mona Babita no khe ang swkang mature mature bwrwi hinwi se test khlai naio abo se ma swraimung rwma se mat kirikha. Babita bumung bai mwchango hinwi Babita rabat rana rwng ble norokno rabat rana rwng ble rwngo mar kheno sis Babita blogger se Babita rabat ni queen se. Tamo kok saliya, call phai se kok da khna tak sagani manai. Kok da khna tamo pori nai di ang tamo sanso. Tini bus ni ongkhorma se Thansa se moni moni hinwi ring phu Monalisa no bujiya. Kaham khe sadi hinso hello hello hinso. E manai kok khnaya da? Chao blogger wngmani explore khai di positively Tripura ni Tiprasa ni kaham ni bagwi duniya no. Phaidi Babita nwng bai Punjab rwlai nainai sabo si rabat rana rwng je painai bono kwrwng hinso live da khai Monalisa no khe khaiya bo ihi na ihi haiya ang live Monalisa chalak hinso wait norok ano tamo sa network slow ni kok nukliya khwna liya oi moni moni hinso oi dadi bo kok da khwna sagadi khorang da khwna sagadi tabuk le kaisa call phainai norok kok khwnaliya Thansa swngmani. Swngmani jaiba hin wansa swngno hinkhe ang ma mwnwi kha ta Thansa swngmani jaiba hin Thansa swngmani jaiba hin wansa swngno hinkhe ang ma mwnwi kha ta. Thansa swngmani wansano jaiba hinwi abo da ma mwnwino. Thansa biyangni nwng dol hinso. Thansa ni buprang si Thansa. Oi totra bekereng tuna muchungya da. Thuna muchungya da. Dara nwng haile totra bekereng hinwi sai khe kagwi totra bekereng nukjak no ani. Bai Sanjita mani khe mora hinwi kok khna bwla o. Thaisingo khe call phainai kok khna liya na ani. Off chwng thangkha na prani na. Oi bujiya tamo obo chwng moni rok hinso. Swngmani hino, o swngmani hino, mwnai Thansa swngmani hino. Thaising swngmani, agoi thaising swngmani pu. Wansa swngmani, nono wansa swng puta. Nethago Thansa, Thansa swngmani jaiba hinwi wansa swngno hinkhe ang ma mwnwi kha ta hinso. Tabuk jotono phatirwi rwnai pathor khitarwi hinso rwdi rwdi. Rwdi rwdi pura khitardi khitardi pura. Mororok. Dusum dusum dasam dasam khe rwdi. Khwnatel tamo? Khontel. Tara tamo sakhe? Thansa swngmani jaiba hin sao. Thansa swngpo jaiba hino. Wansano thansa swngkha ta jaiba hino. Thansa khe biyang thanani bagwi swngwi tong bo, wansano tom tom driver no swngtwi kana ta na, nake rickshaw driver, auto driver, samno swng jaiba hino biyang thanani bagwi swngkha bo, bai Nilima song aro thana bagwi de swng tong. Thansa mora. Ano hinnai Sailini aro Sailini duijon tong, O tamo hini hinkhe bono Selina ro. Bai Selina ro tamo hinkhe bono. Sabo sabo vote rikha. Ang rikha. Monalisa plus thansa. Yes, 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 yes. Mayo sabas, sabas Babita. Thank you, thank you, thank you so much. Purano nang. Khawan tel khaiba anjao. Khawan tel khaiba. Khamu, khamu. Ko babu se teng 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 teng. O adibasi mane abo mwsati rok pa amar khe. Hi, hello, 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 hello. Mai de saka saka di chi Tiprasa vlog. Thansa mwnwi tong twi rwna hadi. Jaiba hwnwi himti pai khini thansa se. Wansa rok se. Biyang den thana bagwi jaiba hwn tai khe si to. Monalisa thansa no I love you hindi, hindi, hindi sin bwskango dori, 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 dori propose khailai de. Thansa to nono bwskango propose khai phaisa. Monalisa I love you. Ko chaklo agoi. Haida kamo. Chaklo I love you. Thaitham hwnkamo. Nono nukphuru ni simi ani langma nono hwnwi se uansugwi paisi o. Nwng ani langma hwnwi nai waisa propose khai phaijak thansa. Thansa ni sairi se pura mar tongo. Ji Tiprasa, tamo oi mai chakha sagari. Bobita nwng khe bo jaga ni sao. Bobita bo jaga ni sagari ho Hindi pho I love you rok ha ha sao I love you wngkha de Monalisa. Mwnai thansa no o bai bo bujiya hansa tio. Ang nono hamjago hinwi. Ang nono hamjago hindi pho ha ha hansa. Thansa haini propose khai tio. Sali ol bolai jak si. Sana sani mwnai thansa sanda. Sana khe sainai buini bwskango nang. Nwng tamo hwnwi Monalisa no propose khai. Monalisa chalak hinwi sao, Lisa nono se hinwi sao, o anda hamjak kwpal ang kaijakna se nai tongkha. Comment phapar ma pore man totora wng thaka. Mora rok. Oh my God, ni sao. Ji Tiprasa tamo mana sakha na, oh my God, ni sai tongkha. Sana je sare thansa. Sana je nwng tamoni propose khai. Monalisa no swkango sai rwnai buino ang. Sana je sare, sanai khe sanai, saya khe saya se ang. Emne kisa hwnkhe bwkha bo si sai rwna muchung bai nono hamjak phu hwn sao. Ano hamjagwi kung lab kwrwi bwle, ang to nini dara se hamjakgo. Thansa ni bini dara bai se kaijakna naio ang. Nang khe kaijakmani pore FIR rok wng mano tai waisa. FIR wng mano ang bai pura news channel o kana muchung khe phaidi. Do. Pyar kiya to darna kiya hinwi waisa news channel o kajak ang khe sabono propose khainai. Nwng Bobita no khaidi kwpal, Bobita no khaidi kwpal. Iko bai Sonjita no phano khaidi kwpal. Jeba khoroksa no khaidi thansa Sunil phaikhe ani sao. Sunil phaikhe bo. O mayo hai kya ho gaya ani sao. E Monalisa manai propose khaikhe di do please. Manai thansa no chwng mukumui tongo. E ta naibai di do kebo comment. Tei kebo comment ta naibai di Monalisa obo khaikhe tong propose khaikhe tong mukumui tongbai di Lisa Sunil hino ano comment hamya Monalisa tamo hinbo ani ro phaijak ble da Sunil. Tamo hin tamo wnglaiba tamo comment hamya tamo hini khai. Mukumui tongbai khe di tori bo propose khaina nai tongo tabuk. Sanjita Sunil no hindi hin sao. Tamo wnglai. Ang kebo bai propose khaijakya, ang prithibi baire thangnani si chao. Ei bai Sanjita no propose khaibai khe di po dore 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 bo single wngwi tongkha. Single life boring hinwi sao ano miya. Hwnkhe norok kisa bono mingle khlai rwbai khe di. Happy khai rwbai khe di. Thansa biyang kwma khasa na manai. Nwng biyang khar sare. Nwng riphiring sakna ang bai khar khe nai di. Monalisa ano SP hino buji di hinsa. Oh, Sunil da? Hello, Sunil biyang thangkha tanga tei comment hamya rok khaisa. Atrok ta khai di, chwngbo onek kosto khai YouTube khai tongo do, success tangna hwnwi. Hwnkhe nwngbo buji di ta, support nango chwngbo. Hwnkhe amtwi hai comment hamya rok khai khe hwnkhe bwkha bai thango do. Support khaiya khe khaiya, comment hamya rok ta khai di ta, hwnkhe chwngbo bwkha bai thango, kosto nango bole. Sabo Sunil, Sunil Shetty tang, Sunil Shetty ni bai Bobita ni bwsai. Ang chwla se bwrwi ya, ang sao, bai Sanjita no propose khai de, blue ridi bai, ai samno nainai sadi no. Sagadi Sunil Shetty no posta o dai rubber bagan no khaui bunai. Thwilena, thwilena. I am Pratap. Ani bebak normal rwjakma se, lock rwjakma. Buini mobile ba lock rwjakma wng sini bwla ko. Live khai dorop se mano o phone ang. Live khai bai kheno tonwi ma rw o. Sunil Shetty no, Sunil Shetty no naina phu bo ani sao. O Sunil Shetty no naina, okay. Thansa no propose khai di, hinwi mala khai di, abo yang Sunil Shetty no naina hinwi sai tongo. Thansa no propose khai di. E, bai Sanjita no propose khai di, Chris, Chris, Chris. Bai Sanjita no propose khai di do, please. Chris, please, bai Sanjita no propose khai di do. Bo single po, single life boring hinwi sai tong tio. Bai Sanjita no abo khai di Sunil Shetty. Thwilen, bung phalai mani bo no. Kiting kiting, hai hai. Mororo. Ma ani bumung Riton, Riten de obono ma rok se tong khe subject. Miya khoroksa ano warik warik hwnwi omo tamo phailiya siro tini warik tini omo sai tongthu. Ang tongo bo hinwi sao tamno. Mororok comment sono khailailia ano ani video rogo mororok. Oi Chris, oi Chris bro, ha hindri o nai phaikha manta. Hai Mil Shetty kubui da phai Tripura, hai sai Mil Shetty kubui phai. Anyone single bai Sanjita ni bagwi, anyone single ano hinnai Sunil, Sunjit Jum de sa mora, Sunil, Sunjit Jum khoroktham hai da. Sunil Shetty bai Monalisa no kairi lai wano hinwi sao. Thwilainai Monalisa eko Chris no, Chris no hamjak tong hai, Chris no. Chris no hamjak tong kha, Monalisa no propose khai pai sidi, dori phabat chini bwskango chwng sakhi tongo. Jum no, Jum no khe kwpalo nai thaichuk kitar nai. Hello sadi hinwi sao, propose khai khe hinwi sao mora phai si, hei mora. Nahar sidi blue bini roni, buini profile nai bai nai kha, tongari, tongari, tamo khai. O, nisa ani khe sabari ani sao. Da, da Roton, nwng live rok khai di to kisa. Live rok khai di. Da Roton, nwng kisa rwgadi. Ang nini video nai kale satung tungmani hinwi short video rogo khai tongo nwng. Ang comment rok khai khe dara nwng mankha nai di. Bobita ni bukhuk sitra ma se nai di. Ano mora hino. Ano mora mangno hinbaio, ang to thwinai khe rodi no. Buko chubana hinwi tongmani buino, buino chubai se manglak thwi thangkhe. Chubana le belai no muchungo. Tini da hol toninai khwna bwtharnai, bwtharnai jotono maio. Hello takhuk Roton. Dara hindi ta. Thansa. Oi thansa mwnai chup chup. Nwng kok simi ta sadi bujaknai ang. Bujaknai nwng. Sare sare. Sare sare thansa sare. Ta kiri dini bai tongo. Sanjita, mane chubai Sanjita, live phai maya ko bole, o live phai maya ko na, oni na puila na kwmai thangkha bala na, tabuk kom siko. Dara nwng, nini aro tamo join rok khainai kwrwi da, nwng video daily rwdi. Bangkhe naino short video rok rwdi bisi ba, hwnkhe sab bari wano. Blue rina bai ri pai, nai pai khelai rwo. Nwng khe bahai sasa ano Monalisa hinsa, o Monalisa ei hamlai di, abo hamlai di, hamjak lai di, masa hamlai di rok sai tongo ta den miyang miyang kok sao abo. Mwnwi suka thansa, Do ano join khaibaidi. Ai sabo sabo da Roton bai join khaiya ko, join khairibai to. Bini channel waisa abo wngwi thangjak se kwmai thangjak do, tai kaisa bini channel kwtal khulukmani wng bai khe di. Monalisa khe khali chwla chwla, Monalisa hai chwlani kobor wngwi tongla ho. Sanjita Bodong channel mwnwi suka. Tamo chwla kwrwi da nini Monalisa tongphu. Tongo, khoroknwi tongo. Tei khoroksa nangphu tongo hinwi sai tongla ha. Tei khoroksa nangla ho. Hamjakma nini kwnwgwi kobor wngkha, kwmakha nini hapharo. Chongwi nakha angbo nono, tongnai kwnwi baksa kheno. Hwnkhe hinwi satio. Hwnkhe nangkhu ta, hai. Nangkhu ta. Krishna hamjak thangkha ta bo, hello, hello, biyang thangkha, Kris, Kris, Kris. Kiris ta nai, Kiris ta wngnai kha. Wngkha hamjagwi tongkha bo Monalisa nono, please, please, please. Nwng bo bai kisa khailai gadi, propose khailai Monalisa ni chwla tongo, ha, ha. Kwrwi bo hanchi sao no chajak tongo bo. Ang bo single Monalisa tamo hin sadi hinkhe direct. Hello, Roton Manik Jamatia. Like khai gadi do, please. Right side o three dot tongo, oro thang like khai gadi do, please. Monalisa no nai rwmani ang ta wanadi. O kwpal wngsa. Aswk khe nono mamang. Tenge tenge Roton Manik wngma sao. Tenge tengre tengre. Wow, boys. Wow, boys Lisa sa. Oi, lachi sisa. Warara. Gana sa tongmani khna lai gana tana. Gana sa mama sungo ang. Monalisa bai Chris, tini ni simi girlfriend boyfriend do, chwng nog no khainai. Manju Kumar Debbarma mwnai, nini para boro sagani, ani para Mandai o. Nini boro sagani Manju Kumar. Do nwng ano like khai rwgwi do please. Right side o joto ni saka o three dot nukano do, o three dot o thangkhai. Three dot o click khaikhe like khaijaknai nukano, like khai rwgwi do please, please, please. Ani 17 siko like 20 khai rwgwi do please. Tai tongsa, tai tongsa, tai tongsa mane sa sidi Monalisa anso. Tai tongsa mane tamo hwnkha? Tai tongsa mane? O tai tangsa masa. Tam je nuk pori wngkha na tai tangsa so bo bo rwchapnai bo sagai da kho. Tamo wngkha de Mandai, Mandai. Khowai o, o nini khe Khowai o, ani khe Mandai o, bo bura kha o. Monalisa mwnwi sukha, mwkhang phunuk di nini para boro hinso. Debbarma Rohan, ani para Mandai o, Debbarma Rohan. Wngkha nwng kisa like khai rwgwi di Debbarma Rohan. Do o 20 kari khana like rw khaikha nwng like khai rwgwi three dot o thangwi right side o joto ni saka thangwi like khai rwgwi di. Ani gan rwchapjak tongo chaita Facebook to ang send khainai. Okay, okay, okay. Okay. Nitus bai nwng bai malai muchungo. I malai le ta waisa se Mandai bazar phaidi, Mandai bazar malai ani. Ba Monalisa nwng no bwrwi mar no naithok mani. A Monalisa jotono hamjak bai di. Mwkhang phunuk di ko ble omono mwkhang ble ani. Nukya de. Monalisa ni full face nuk glak kha. Tei hinsa nugano nugano, ei mwnai thansa nwng ta wanadi, ani mama song nugana se ang thangkai waisa photo waisa click khaidi hinwi ang photo buda khe pura first class se khogwi college rogo pura tep sakhe buini teacher rokni photo se ang obo khogwi bui tongba. Ang tei phen naidi. Hai norokni yakni Resmi no da sini hinsa. Bo Resmi no je sakano. Mandai ni da bo Resmi bai sini Khowai o se phaidi. O phaiya na ko somoi mankhe ang nono sawan do ang phaiphuru khe. Ang phaiphuru sawano mela rok da wng sadi mela rogo phaiyano. Nwng tobo boro sanso Monju Kumar ni. Ang dai ko nogo ta Mandai o. Nwng bo college o pori sanso. Women's College o ang phaikha ani bai tongo Mandai o hinsa. O haida da ko malai di khe. Oi friend, YouTube khuluk khaino nini live nukjak tamo pic Obichoron mela nai. Hai pic nugo hinwi sao. Abhisaran mela de, Abhisaran mela ni no abo. Sahin Tiprasa to like khairi khe di. Ko three dot o thangwi like khairi khe di to kisa. Right side o three dot tongo joto ni saka o like khairi khe di to kisa. Ni mela o ni no Abhisaran mela o thangmani ang tini. Ani bai Mary song aro hinwi sao. Oh, haida, haida. Buphuru thangmani bana. Nwng o Mary no se diba, a Mary no, YouTuber Mary no, blogger no. O, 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 bai, ano number, bai, ano number mankha de hinwi sao, mankha, phaidi mela saithari Goriani program nahao. O, okay, okay. Monalisa ni number pha rohor khe maya doya khai. Monalisa ni number rohor gari pho Jennifer ra hinwi sao. Jennifer. Mary hinwi rijak. Thansa tei sino. Oi mora rok Mary ani ex bachwi si kubui no hinwi sa hai da. Bo dara bai hamjakjak sa nini dara bo dara bai. Bono hinwi sa o, bono hinwi sa o. Bwrwi kaham hinkhe Mary bo. Mary biscuit. Bai nini number hode ano thansa nwng tamo number riya khulani tusno a last o 67 number rwgadi abo ang aswk mukhosto maya. 67 last o rwgadi. O nini bachwi ex da thansa dol so, oi mora rok. Muktwrwi rok phailiya da norok phaiha chwng tin thuya ma thuya ang 3ta jora tongnai. Kubui no hinwi sa acha. Kok rok da sasa hinkhe nwng bo bai. Hinkhe ano bo rohor di bai nini number hinwi sa. Ma nono ba Monalisa ni number se horna, nono ba bura number hornani. Nwng Monalisa ni nangya diba kwpal bwrwi kahama. Bai nwng boro manai tai. Chwla sikla bwrwi sikla rok nojor nang bai nai kha. Nojor nang, bai Sonjita no sab nanai samani bai, Nithos nwng bai Sonjita ni number rw nang sagani bai Sonjita no bahai wngjak nai nai gadi. Bai ani number mankha de hinwi sao. E mankha ani to sao tabuk le kwrwi, agi to sao tabuk le kwrwi kha hinwi sao. Ho. Nango hinwi sao. Ani ya Monalisa ni sidi nai Roton Manik no Monalisa nwngni number rwgadi Nitus no hwnkha hinkhe bai Sonjita nwngni number rwdi. Chris bo nwng bo Monalisa ni number nadi. Ang kusu no phaio. Taisa phaikhe malai di to Lisa bwrwi ha. E malai ya no nwng taisa mandai o phaikhe. Ano sadi ta live o phainani salsa swkang sadi ta malai le. Borok le kaham si bo. Nangya ang keboni number rok nango no. Roton Manik ni number nango nwng agoi. Samni number nang Chris bai, Chris bai wng thanglai sidi norok. Bwrwi nai ri lai gadi mora rok sikla bekar wng suk kha ble ang ba 7 years wng kha single tabuk bo haino oma hani nama somno sadi kai pai sidi hwnwi hai se naitugwi rinai ta bwrwi kaham ma khlai pura swtwi hai kormo naituk rijaknai prank call rok khai jak bai nai si hinwi sao prank call rok khai khe ang le tei se chajago. Atha patha se sanani tei bai sini phano siniya hai khe pura mar wng tongano. Swba bono hwnwi twma samung nangwi call khaila hwnwi kutuk tongano. Sikla bura wngwi tongdi nwng sao. Nwng bai si tabuk bo kaijakna pho Roton Manik. Bai Sonjita no bahai wngjak nai khe di na. Bai Sonjita bwrwi kaham se. Mwsana bo rwngo, rwchapna bo rwngo, naithokma se. Mokol bai, bukung bai, khunju bai khe naithokma se. Bai biko nini number maya bwle hinwi sao. Thansa beng thangkhe mwnai. Number riga de, last o 67 number riga de do, kisa ri riga de mwnai. Last o 67 ani number ri riga de. Nitus no ang le hajak langkha. Nukha de, hajak langkha. Nwng bini live rogo thangdi do, Roton Manik. Nwng bai Sonjita ni live o thangdi daily no. Phungni agwi diborni 1ta o do. Nwng oro thangkhai pura norok line siklainai ta. kok hamya hamya khe kok sawi call cut khaiwi toni khele ses wngnai hinjao. Okay riwani, okay rwgadi. Bai blue ridi kwpal thaisingo nwng ri mani ang naijakya kho, ang mai chatwtwi se naio hwnkhe nini live tabuk chabai khe. Dati, ei nwng samno nainai bai ko Monalisa no sabo nang. Please Monalisa no jara nangnai rok comment khaibai di. Monalisa hai bwrwi kaham tai kwrwi. Norok manglak tai. Nang khe comment khaibai di bono. Sabo nang number rok nalai di. Ani live o phaikha ang permission ri rwkha number rok nalai di. Thansa khe tamo number rwya wngwi tongkha nwng bono, bono. Gari last o 67 no kisa mwnai biyang thangkha nwng. Buini live o kharkha na nono phaikhe tei phiriknani. Bindiya sis kobor chakha bini time rok si siliya. Bai Bindiya bo phaio no mota moti live le tin bar char bar rok le tin bar rok le phaina ma hino. Bai Malobi bo phaio borok kwnwi phailai kugo. Ang nango hinwi sao, bai, nwng koita o thunai sa hinwi sao, ang de 12ta o, 12ta jora tamo wngkha bo selerjakmani bagwi live o mang si phai sio. Buini live rogo bo thangwi mano seler khe to, buini live rogo bo thang mano lasa. Tamo wngkha bo selerjakmani bagwi, oh, ani mokol kap tongkha hinwi sao, ish, mwktwi phai tongla ho. Tamo nini number rohor tongo nini yang nukjakya. Oh, okay, okay. Lisa hinwi sao, tamo biyang thangwi guriwi phaikha nwng tamo bai Bindi ni aro habde naibai kheno ro. Ama, ang bai Bindi aro thang maliya tamo hai time rok mili thangkhe bai khe thang mana ba. Thangkha ang bini aro tei boro tini bo dui tin bar no phaikha na tini ni bai Malobi bo phaikha khe nino. Belai dui tin bar phaikhe support khaimaya ang bo. Bo khoroksa borok no support khai tongmaya bwle, alada borok no bo support khaina nang bwle. Hai diba, hwnkhe borok khe joli jago thangya hwnkhe ang bo aswk thangmaya ta bong aro mang. Sabo, sabo, sabo ani number nang sabai di doti, only 2 minute. Dori dori sabo nang bai number hoya khusa, hoya khudi ba rohor kam bwle. Guriya bwle Lisa text khaidi mwnwi nani. Khaiya ang nono text, khaiya, khaiya. Khaiya, ang tisi kapsinai, ang tisi kapsinai, ang nogo ani chwrai khoroksa. Ang tisi kapna, mane tisi hinwi hinta. Ang tisi chaya, ang tisi chaya hinwi. Live khainai kwbangma, khainai salo waisa rok khaikhe support khai mano do. But dui tin bar phaikhe boni aro mang thangnani, tamchini hai wngwi diba, selemani kok ya, but bono simi amswk support khai tongkha, buino khe bai khe support khainai ba. Hai si do mwnai thansa. Only 2 minute time sabo sabo nang bai Sonjita ni 2 minute si dori phapat, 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 phapat comment khaidi sabo nang thansa khwna mela thangya da. Thansa khwna waisa bwkra bari thangjak kobo o. Bai Nilima sora. Sanjita ang nango, nang pho naigena phada phaijak no. Khwna thangya thansa, khwna bai Nilima bini bai bisi bo wang pohorok sai mwsanai. Ang nango Sanjita, nango, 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 nango. Lisa 5G ni kok sanani. Ta kapdi, ang bo kapnai hinwi sao, oi, ta kapdi phu. 1 minute tongkho, dori sabo nang Sanjita ni number hodi ano, hodi pho. Ridi number, ha, ha, ridi, ridi sabo nang. Thansa nwng Binan kobor, Binan kobor ni boyar no da sini, Binan kobra ni, Binan kobra ni boyar no da sini hinwi sao. Tamo wng ba hinwi satio. O sini o hwnwi man ta bo. Sini o khwnai nagarok na tamo kokrok ba hai hai ta. Bujio, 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 bujio. Nini bai song bebak bujio. Kisa berai gana do phainai. Ma beraiya nwng tini, nwng koi sisa khai kheno tongnai hinwi 3ta jora. Nwng ma beraiya tini, nwng sabono sini sadi hinwi sao. Sabono jani sini sino bo bebakno sini bai Nilima ni nokni borok sini khe bo jotono sini ta. Jotono sino bo. Boyar toyar saslang paslang bebakno sino bo. Kisa ba, tamo sakha. But wrong number se manai, right number rok manya public. place o hinwi sao. E biko bai biko number maya hinwi sao. Eko bai Sanjita ni channel o habwi nai. Bini about o thangwi nai bono kisa abo khaibai khe di. Ai bono bai Sanjita ni aro comment khaibai khe bo number rina pho kwpal norok tamo chinta nangjak tongkha se. Hello hello so kwtal phai. Comment khaidi, comment khaidi, haiya khe like rok khaibai khe di do. Right side o three dot tongo, oro thangwi like khai di please do, sabo kwtal tong. Monalisa biyang kwmakha, Monalisa pura nini abo naina thangkha. Photo naina thangjak, photo swlai si tori. Nini profile naina thango. Ani number da nang sadi. E, ini number phano ri ridi hinkhe. Nini number phano ridi bai Sanjita nono call khaiyano. Nwngle chwla ba nini number ridi hinkhe Sanjita ano dance phwrwngdi. Ano bo phwrwngdi bai Sanjita pura ang bo rwnai hai se. Sabo tong like khaidi do please, right side o three dot tongo, three dot o thangwi like khaidi do please sabo tong. Comment rok bo khailai di. Ang bai khe sai manai norok tongmani. Sade sade tamo gan ni dance phwrwngnai sade se, ano da ano khai bo. Tongo, tongo di. Tabuk tamo trending o, trending o choli tongmani abo to rwngo do. Hinkhe ang bobo na hambi sui he mani abo, abo phwrwngni. Bai nini number riliya ano thansa rohorkha hinwi samlaijak thaisingo. Tenge tenge hinwi sabo ani number nanai sabai di chwla le hamya ma si do. Eko bai Sanjita nango rohor di po rohor di oro no di rohor di nugano chwng jotono. Nini para borok sa ani Ratan Manik Jamatia, nwng tamo Jamatia kok saya sa are sadi Jamatia kok. Rosa o maran chao. E dare Monalisa bai ko da Ratan agoi Ratan da Ratan hinjina ta. Ei Mona nakha ang mwnai. Pogwi thangnai sama. Bisui he mane abo. Okay, okay, khwnani simi class attend khai bai di phwrwngnai. Okay, okay. Koitani simi sakani madam. Nini para borok sa ani para Mandai o. Sabo sani number sabai di chwla hai ama. O nini para sadi so ani para Mandai o kwpal Mandai o. Okay, okay. Mandai o si. Mandai o. Tei phaikha bai se phano sadi. Thansa saili hinwi sao. O, aro da thangsa. Acha, Monalisa para borok ba sagra le hinwi sao. Sagra le Monalisa Jamatia kok sala ho. Sagra le borok nini kami rok. Khwna tenge tenge ni short reels video phainai sis Babita kaham khe naisingwi naidi. O aboni pore khe ani do, aboni pore khe ani. Bai nini number maya hinwi sao. Thansa rwkhani samlasa nono swkango thansa rwmani abo nwng delete da khai pai last o 67 riya diba nono. O hinwi sao bwrwi nai rwdi Lisa hinwi sao. Iko abono nadi. O nwng oro bwrwi ni bagwi o ba wngjak to. Bai Sanjita bai Monalisa no nadi kwpal nwng borok kwnwi ni bising bono hamjak nai nadi. Sanjita malai di khwna pathor khitarnani do hinwi sao. Thelen mororok. Hum bhi soye hain, hum bhi jage. Delete khai, tangwi delete khai rohorkha se na kwpal. Nwngle tamo gano swrwngnai sis Mareti. Bo tama gan ani rahe bwrwi swk wngjak hinwi sao. Ma Monalisa bwrwi kaham ma se nwng bwrwi swk wngjak hinwi sao ani para de. Ani para hinkhe Sutar Mura nini khe borok wnglang bo hinwi sao. Hai phano Monalisa no le maya do bo ani se wnglang kha hinwi sa twi. O Monalisa nini wng thanla ho. Hinkhe ne bai Sanjita no nadi, hai khe bai Bobita no nadi ko. Bwrwi kaham se ani para bisi Monalisa o. Indo akon sabo bisi khitar mannai lewan ta do sis. Ba, borok chini pathor khitar lai hwnwi aswk salai tong lai kha. Sabjani tongo like khaiwi thang pai be. Call se habya khai, o call habya abo ang live khai tongmani bagwi se call habya wngo ang saya diba. Ang live khai bai khe call khai di hinwi salo khai di salo call. Salo call khai khe mano. Tu hai Darshan Rebel song, tu hai Darshan Rebel song, rwchap rwchap di, rwchap rwchap do. Ang masa maya bwla sama, ang je man man rwchap khana khe bahai sadi bono di. Lisa khwna Mandai bazar malaidi ang phai tongo. Okay, okay, khwna phaidi. Malai lainai mela naitwi phaidi. Khwna Mandai bazar malaini, okay, ang khwna Mandai bazar phaina nai tongo. Emne bo ang thango daily no. Number se kwrwi khe. Tongo de ang a number mukhosto manthaya do. Tongo de thansa phaikhe to sai rwna rwdi hinwi. Thansa kani buprang Lisa Blue ridi. Okay. Thansa kani buprang do boni dara bai se kaijakna naio ang bwla. No reveal khai rwbaikha jotono. Bai Sanjita nara thangwi nai nwng comment rok khaidi to. Niji Tiprasa hwnkhe nwng rok thik wng thanglaiya. Aphuru chwngno misti rok charw phaidi. Ano khai tamo tamo riya number riya hinwi sao. O number de rinai ble tamo riya wngnai sa kwpal. Monalisa nini chwng paikha nala o Monalisa samni ba tabuk bai Sanjita se Chris ning namla sa bai Sanjita. Samna nanai nabaidi tori comment khailai boni aro thangwi nai. Phai, phai phi wano do bai kisa busy. Okay, okay, okay. Okay. Gari da chalokna nai. Ha, biyang thangnai bo Monalisa. Phai phina bo kisa busy. Busy se wng paila ho. Ha, bai nini number hordi, ano dakti so. I rohornai thansa phaikhe to. Ang number khe mane aro kwrwi do, hwnkhe ang number kisa mukhosto maya ta khe bo lok phano nani kiri bwla, hwnkhe thansa aro kha number tongo, bo nai nai rohornai ta. Hwnkhe ang tabuk to live o to ani number no ang nai rohor manglak khe joto se man thang bai nani live. Ai ani number, ani number last to 67. Monalisa kwrwi hinkhe le tongthok liya hinsa phainai bo tabuk phainai naisik de. Kisa se phaiya no tabuk no phai phio. Tinjon no strong simla se, my God, beng thang bai kha norok. Swk Monalisa kwrwi hinwi khar thang bai kha, sam khar thang bai kha. Bai nwng bai malai de mano, mano, Mandai bazar phaini kwpal mano, mano, mano. Ani Insta o text khai di hinwi sao. Bai Sanjita no sana, bai Sanjita no text khai di, comment khai di. Nirok ni yang rubber bwswk choli tong, rubber, rubber rok le saimaya ang. Ang rubber rok le saimaya ta. Tamo rubber scrap da sano. Nwng biyang ni wngkha Ratan Manik Jamatia biyang ni wngkha o Monu ni na? Acha. Monalisa bo Monu o se hamjwk sogwi nai bwla tabuk. Bai Sanjita khe o Chris oro Chris, Chris, Chris bai, bai Sanjita tabuk hamjakma o kwlwk laijak. Norokni thalai gana borok comment rok khai tong lai di khana na. Manai thanglai kha ba norok phainai chwla kwtal bwlwi kwtal. Thaichuk hwnso. हम भी सोए हैं, हम भी सोए हैं। Tei khoroksani bagwi sabo kwtal tong subscribe khai di ani channel kwpal. Tei khoroksani bagwi subscribe khai di, panda phai nai di. Do panda, samni panda. Samni panda. Matam Official de san. Samni abo. Samni Insta bo. Bai nini year bwswk wngkha cha 20 wngkha ani. Nini le bwswk wngkha cha ni tus. Thansa phaiya lisa. Thansa borok thangjak sadi. Thani saidi thansa no. Nwngno da nuk naitugwi saidi. Nini bai lisa jolijak tongo hinwi saidi. Saidi. Nini bai lisa jolijak tongo hinwi saidi thani. Ot, ot kobor. tamo khobor hinwi sao. Pogwi de thang lang kha twma nwng si sao bwle Monalisa Monu o hamjwk sogwi nai hinwi aha pogwi se thang lang kha. Borok kwbangni bagwi sabo abo sa sabo abo sa pogwi se thang. Ani 26 se bwle hinwi sao hwnkhe ang se nono dara nukna kwlaio mwnai se nung sidi ni tus nwng ano. Kaham da joto kaham no joto. Nwng ano mwnai siring sidi. Thansa sikla bwrwi naithok tongo, naitok tongo. Bo tai sikla bwrwi manliya, bainile man bini baino manai bo. Thansa no sade nini bailisa jolijak tongo hwnwi. Bo tangwi khar thangsa oroni phikung phatinai tini. Bo gosijak thaisingo tongnai hinwi tangwi thang. 28 kajak, omo hwnkhe ano mwnai nukmankha norok. Ani khai bwrwi, ani khai kwrwi bwle, ani bai kwrwi bwle hinwi sao. Haiphano mwnai reng sidi ta. Sanjita bo bwrwi naithogo ko. Ha, naithoko. Twmani naithokya wngnai bo, naithok nangko. Bwrwi naithok naithok mang se phaio ani live o. Norok phaibai di tini no. Tamo hinwi sakha, Blue Sun tongwi o Saili ni live o thangwi. O thansa bai Saili ni live o thangwi se Blue Sun tongwi ta na phai khe tong bono. Phikungo waisa no bwsram bwsram khai bui rohornani. Lisa Hindi hinsa, oi, iko, iko, thansa phaikha, thansa nwng biyang kharsa, ha? Nwng biyang khar? Ang nono tini 70% jolijak, 100% se kai thanai khe, taisa khe hokuso ongkhornai khe ani bokhorok twi kwpal khunju rok twi. Tangwi thangsa nwng khibiwi kwlangwi thangkha se nini bai Bobita song rok bwswk nono naitugwi tongbaikha. Ba, nwng bahai hai khe khibi thangsa chwngno tini phaiyani phaimani nono chwng miyani simi bwswk naisingkha naisingkha. Mwnai thansa buphuru phaina, mwnai thansa buphuru phaina, tini sapung naisingkha, mwnai thansa buphuru phaina, mwnai thansa buphuru phaina, mwnai thansa buphuru phaina, buphuru phaina, buphuru phaina, buphuru phaina hinwi pura 1 minute se 1 ghonta hai ma tongo, amswk khe naisingkhe 1 minute no se ghonta hai khe ma tongsio. Tabuk khai nwng chwngno khibi se biyang thangwi tongwi hor kaham do thusinai mobile charge 24 si tongsio. Okay, okay, good night, good night, good night. Lisa thansa phaikhe hindi, thansa ba nwng hai wngkha nwng thaising sabala tinta khe tinta tongnai ang gosi khe gosi kha kok khe kok si bai hinwi ne. Ba nini bai no nwng aswk khai dukhu rw. Nini bai thaisa khe tus tonglakha. Hor kaham imang kaham nukdi, good night, bye. Okay, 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 nwngbo nukdi. Nono dormo bai khai de mano, i mano, mano. Haiphano nwng ani se okra singkhe ba ang se nono dara khana kwlai ta. Sikla sakha bo thansa mwnai, sikla saja. Sikla bwkha kobon chama ani hintre khidi thangjak tei thansa thaisingo. Oi bai Lisa nwng ani rok hwnwi sai tong naila bai Bobita bai bai Sonjita. Oi bai Lisa nwng ani rok hwnwi sai tongo naila bai Bobita bai bai nwng ani mane? Nwng ani rok hwnwi sai tong. Nwng ani mane tamo? Bujiya kho tai sadi do please. Ang hinya chup chup sikla thansa tama nwng ani. Bai Sonjita nono, nono hai hwno mane thansa ani hwno hai da. Bai Bobita bai bai. O seklaio nono hai da, thansa no seklaio hai da, bai Sonjita bai Bobita seklaio ani ani hwno hai da. Ako good night, okay. Tongkha di Monalisa phaiya kho ble ta thukhu di, ang to thuya Monalisa phaiya sa. Ang bo sikla no ble. Ang no bo sikla no phai phidi do khwna lai. I, phai no ita ono phai nai khwna naising tong di. Bai borok ano bai Shelly ni live o nwng ama hwnwi sao. Nwng ama hwnwi sao. Bai borok ano bai Shelly ni live o nwng ama hwnwi sao. Ang da ama? Nwng ama hwnwi sao. Ang da ama? Chup chup tong di ta sadi, sadi, sadi. Ang bo chikon nwng ama hwnwi sao mane, ang hinya hwnwi sao. Bai nini number biko rohorano tongo de. Nwng ama hwnwi sao. Nwng ama mane buji se malangliya, tamni sakana ang bo tamni buji wngkha siklasa. Bai borok ano bai Shelly ni live o nwng ama hwnwi sao. Nwng se ani ama pho wngmaio, ang boroni nini ama wngwi tongnai khe kwpal thwilainai kha. Ang tamni bini ama wngnai sla, ang bo bini bachwi se. Ang bo bini bachwi se. Ang bini bachai se kwpal ang tang bini amang nai sila. Mwchang ya swrang ya. Borok aro se hai tong lai ta na, kutui swngwi sai tong lai ta na, tong adi nokno. Mwnai ang thusinai, tabuk phaio, tabuk thunai da biyo bo, obo wng rwrwk hai khini support khaya, wng rwrwk twi kha ano ang khai bini aro haino sapung sapung achugwi tong tiro. Thangdi, thangdi, kisani bagwi phai thangdi, thangdi, nini bihik salini aro thangdi, ano support khaina nangya nwng. Tamo ani MB paina nai tongkha jo, nini ama Lisa nwng tongkha hinwi sao ano nale pa, norok kha twi si sai pai hwna ang nukya hinwi ne pa, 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 pa. Tong adi bai Sonjita bai Bobita no phiyok ya, hai se nok nok khna khe ang phiyok ya. Norok ta ano hwnai, norok ta BM ni bihik rok, khoroknwi BM ni bihik, BM ni bihik Sonjita bai Bobita, BM ni bihik bachwi, bachwi song. Ang nini live o on no tongo. Khe tamo comment khaiya sa, ang tamo nukya sa nana. Nwng ba bai salini aro sing sabla sa nana, aro nugwi phai hwnwi sabla sa bui ba. Berai se tongo hwnwi salai pai bwla sa thaisingo. Da BM ang khe bini aro burung burung comment khai tiro, ano khe support khai tiya. Ako ano support se khainai kwrwi kha se, khaijinai hwno ta jotono jora jao, oi chalak si BM o rajyo no kha ja chalak si sabo bai ni number hodi dadi. Thansa number rwgadi phumana ang a number 67 pogwi tongkha. Rwgadi pho last o 67 no. Bo bwrwi bai si SMS khai tongwi o hai da. Tei ang keboni live o thangliya anchok. Pa nukha ta BM ta BM obo wngwi tongwi pho comment khai tongwi pho babu hinwi sai tongkha. Mwnai thansa number rwgadi pho last o 67. Last o 67 rwgadi pho. Sikla bwkha kobon chama ani ta, tamo nini live khe sabo thangnai mora BM. Ang thango bini aro se mwrwgwi tongwi bo khai pata siriya. Tini se thansa ano pata rwya wngwi ang hai mokol koktwi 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 khe ma kabwi pai tup se ta BM se pata rwya wngkha ta khai. Tamo ma kwlai kha ano norok ba ano khairok liya da. Nokno gan rok rwchap khna tong le mora rok. Tamo saka bohot, bohot borok no support khai kha tei support khai liya kebono. Khaya khe khaya ta, khaya khe khaya ta. Biko sansa, biyang jen thangkha, nono number rinai se biyang jen thangkha, ang sai se maliya. Chwngno pata riya BM songno, pata riya BM bwrwi kobor wngkha, wang bokhorok chari gana di bono. Pura wang bokhorok tok khikorok bebak ma chanai bono hai se thing lakha da BM chwngno pata siriya. I am Gumai. Okay. Tamo sadi hinwi sao, like khai ridi, like, like khai kwlang di do, please, like khai kwlang di do. Thana swkang norok phano like khai kwlang bagwi, o sabo Debbarma like khai ridi do, please. Right side o three dot tongo, oro thangwi like khai ridi do, please. Bai Sanjita tamjak mwnwi kha aswk. 12ta rok nangwi thang ano thunani. BM bwrwi kobor wngkha. Tai BM pura bwrwi kobor wngjak. Bo khai bachwi kwtal se najak tabuk nukjakya hinwi. Tamo nukjakya sa mwnai? Tamo nukjakya kwpal? Ma. Miya ani bokhorok sajwk pura ekdom. Bai nini number rohorliya, number rohor tong bwle nukjakya nini yang hinwi. O number rohorwi tong bwle nukjakya, nwng ni tos nwng nukya da? Eko rohorkha bwle number nukya twi mano. Nukya ta? Ang nono comment khaiya phano tei 15 minute on tongwi. Okay, okay, okay. Da BM, okay. Da BM. Bachwi to khitini bwsai rok. Bachwi Elena ni bwsai, bachwi Shaili ni bwsai, bachwi Sanjita ni bwsai, bachwi Bobita ni bwsai. Ang bai malai bai di, so, malai bai di pho, sabo sabo malai ni muchung, like khe rikhe di Debbarma. Ang bo Debbarma no ko. Nukjakya, nukya bwle. O nwng nukya da comment? Taisa khainai di. Comment waisa oko three dot o thangwi na tola o chat filter hinwi rijak nai, chat filter o waisa all khaidi, waisa top khaidi. Nukjakha naila. Number rohor tong bwle nukjakya nini yang ansa. O, agoi biyang se pori tongwi. Khapang ya khwrang nang bai rwmani. Muktwi tiyari wngkha. Khatijak nini bagwi. Comment khailai di mororok, comment nukya khe selero ang. Ai, ai, thansa. Ang nini bwkhani kok kaisa sai rwna sani tabuk. Nini bwkha tamo tamo choli tong ang sai mano. Sai rwna sani. On se, okay. Miu, miu. Miu, miu hwn tongkha. Miu, miu pho. Thansa ni bwkha tak tam choli tong sai rw sinara. Sabo khanana muchung sari thansa ni bwkha tak tam choli tong. Tabuk sai rw sinai, reveal khai rw sinai ang. Do sari ja. Nwng ta uansuk tong te tani bwkha o. O bhaili sano ba. Nwng ek, nwng tinta jora tongkha, ang bo tongnai hinwi sai to paijakha. Tabuk muktwrwi se phai tongkha, yang mobile bo charge paina nai tongkha. Net pack bo da painani hinwi wng tongya da nwng sala to sade. Nwng hai wngwi tongya da sala ni bwkha o. Twma dino sai paijak langkha, ang bo tinta jora tongna hinwi hin tongya da nwng tabuk. Hai hinwi da tong tongya sadi. Khatijak nini bagwi. Tisawi tonima sakhe kwcharo panini rignai, kosom palini risa. On jo sari jo i saka ha ha nwng hai de haya sari ang sai mano. Wait, BM nwng chalak sao na jo biko sana amar mai ang jo nukya da taisa rohora nako. Bai Sanjita man, ai ba Sanjita nwng thaisingo number rok mani nukya da ani last o 67 o nitus le nukya phu. Bono eng tamo comment disturb da khai tong. Number nukya jat da nini abo nakhe nwng mungsa swk da khaijak nai di nitus. Comment no number nukjaya jat da khaijak nai ni gede. Mane text khaimani simi da nukjaknai jat khai tonjak jani nai ni gede. Hamjakma kubui ani nini bagwino. Khao nwngma, nwngma, lapsajak tongo nini mungma, mungma, sajak twiyango. Mora BM bai break up wng sinai, o ama thwi khe tale bachai Sanjita break up khaijak sinai, kubui sanai to charge le tongkho, MB bo tongkho, mwktwrwi si phaita hai phano tongo sa to charge bwswk tongmani ni. Bwskang rok kai soi rok hinwi sai tongo, tini kai bwswk tongsa. Biko number, saboni number, ani number thaisingo thansa rohormani nwng nukya da sala, nitus nukya hinwi sao bini ayango. Nwng nukna bwle? On hinwi sao. Ang nono like rikha. Okay, thank you, thank you. Maidi saka saka ni Debbarma tang mui bini Sanjita no subscribe khai rikha to. Okay, subscribe hinwi full ta sidi to. Ang nini comment delete khai rwmani. Ka chala gai re. Chala gai chor ke. Subscribe hinwi full ta sidi to, hwnkhe watch time komi phu ta, views rok bo komi ta hin tam tam wng phu. SUB hinwi sidi to. Ang nono like rikha, mairok chakha da, i chakha like khai rikha de GMT. Right side o three dot tongo, jotoni saka o aro thangwi like khai rikha di to please. 44, okay, ani khai bwswk tong nai gana. 71 tongo, ani aswk charge rok le paiya, tiki male tiko bo o mobile o ta. Buini mobile bwlamo. Hambai, hambai, Ratan return khai rwmano. Wait. Nukya ang number, nwng bo da nukya, ani oro number phaiya. Ma, nwng bo da nukya bai, bai Sanjita, nwng bo da nukya? Thansa number hokom le ani thaisingo. Okay, khaiwano rang ridi 10 taka. Okay, 10 taka ri rwmano, okay, 10 taka ri rwmano. Khai rwgadi. 10 taka ri rwmano. 19 taka ri rwmano, 10 taka ya, 19 taka ri rwmano. Nukya, horgadi tai waisa. O ma, nwng nukya. Bai Sanjita bo, tamo sanai nono. Nukya haino nwng kubui ya nukya sadi, chengra da sai to. Khapang khani wi aswk nwng ta hamjakgo di, hamjakma pai thangana. Bai Sanjita masa, bai Sanjita tamse ning tongkha nini khe nukjak se bo mwnwi tong, sao. Nukjak se, bai Sanjita tam nukya wngna nini thaisingo se romjak 67 last o. Khai rwkha but like si subscribe khaiya. Me khachi pa subscribe hinwi full ta sidi GMT delete khai rwkha di nini comment. SUB hinwi sirikadi, olo khani ko watch time komi thanai si, norok horma si 1 second si wngya delete khaio. Bai nini number maya hinso. O bai Sanjita, nono le nwngya nangya sikla thansa hinso, nwngya sikla thansa. Kubui no nini mok phano phunukdi, tamo mok phano, mwkhang phano phunukdi, aswk khe nono naiwi thusinai hinta. Mwkhang ma singkhana. Omo ni bwlai ani mwkhang. Do nwng comment da delete khai rwkha, GMT subscribe hwnmani. O, khai rwkha na, hambai do nono. Omo ni bwlai ani mwkhang. On hinso. Tamo sikla, ang bai sikla no ta ansok. Ang tension ya, FB go hor di ano ang tension ya. Tamo ang sikla ta, thansa bai sikla ta, bai nini number holiya hinwi sao. Thansa tai se hor rwgadi mwnai nukya bo. Tai se horwi naila, tai se horwi se nukya hwnkhe saimaliya ang do, tai se horwi rwdi. Wait, BM mora mwkhang naina phaio di sa mwnai so. Mwkhang naina phaio. Nini para borola Mandai o ani para GMT nini khe boro sagadi. Mandai bura khana hinwi khnakha, yero se ani para bura khao. Nini boro sa. Ta biye mwkhang naina bagwi simi ta phai. Pa ma mwnwi kha ang. चला गया छोड़ के। Bo tesa khe mwkhang phunukya hwnwi thang painai. Haida, o nini aro se wngo bo, ani aro wngya, da BM. Ani aro khe mwkhang phunukya rok hinya bo. Bo saimano. Dalai mano hwnwi khwnakha da, khwnakha, khwnakha, o hwnkhe norok bai onek chal bwla, onek chalo. Iko bai Sanjita bo ayang nini bwla, dalai nino, manu nino. Manu bazarni khaklo rok da rohorwi mano chwngno kisa parcel khai rohorla. Khaklo rok milok rok, khaklo kolok jat, khaklo kiting jat, milok kiting jat, milok kolok jat rok. Bo mwnwi sukha ani gana o chapri chwla masa tongo. O, nini gana chapri chwla masa tongo, bo chwla bo. Bo chapri abo chapri. Biko hoya sa, oi nukjakya nini yang nukjakya pho. Rohorkha bwle nukya da nwng. Tabuk ang bukhuk bai sai rwkhe bui manwi thangbai nini tos nwng nukya diba rohor tongo. Rohor tongo bwle nukya da nwng. Nukya phu, nukya phu, hai tangwi nukya wngma kwlai kha sa. Nwng taisa back wngwi taisa obo habwi naidi hinkhe ano nukjakna. Nitos je phano bai jani aswk jora kok sao wngma uanakha. Je phano bai jani, je phano bahai jani aswk jora kok sao Bo bujina dina kha iko mwktwrwi bo phaiya. Ang sao iko nwng borok mwktwrwi phaisa bai Sonjita no nugwi de tei mwktwrwi phaise bai Sonjita kumui no twlang thangra di mwktwrwi iko tam hi sanai kha. Tam hinkha ma bono? Muthurwi gadi muthui muthui. Bapre, gumai sena ani sutu boin. Gumai sena borok bai. Gumai tha sena amar. Bordir loge jogra koirani aise eto ratre. Gumai senani muktwrwi bo phaiya. Ang phaio to sao. Boro phainai. Ang phaio to sao. Oh, beyang thana nai. Latha nukha, latha, latha. Latha tong ani latha nukha. Sabo bai jani aswk jora kok sao wngma wana o. Sabo ansarok bai le ta sadi ta aswk. Ma ikoro se comment pori sai tong bole, borok wansa ba dara se amar gum nai gum hai na. Gum sena, gumai sena. Bodi gumai seni. Ang mwktwrwi phaiya dosi. O, ang ba, ang phaio to, hwnkhe biyang thana nai hinwi se. Latha se karna nai tongkha ang. Latha o kuchuk saka khasi tonjak. Raini latha. Raidangni kubui no tamo hwnwi ring naila sao. O, kwkhwi hindi ta, mwnai hindi ta. Mwnai hinwi ring di ta. Bai ta tamo kwkhwi, kwkhwi hinwi ring di kwkhwi. Dadi po, body gumai sini ko. Oi, ang Kokborok se wansaya, ano ta hinbai di. Body koi gese. Oi, kwkhwi hin sate ano da, okay. Sadi damri, thagwi da thansa. Hello dara thansa, mai de chakha nwng dara, tamo le mai chakha. Nwng tabuk boro tongwi live khai tongla, ma nok bisingo ta. Beng tongnai sla ang ba. Nok bisingo tongwi live khai tong ta. Gumai se, body eto taratari gumai kere. Body re besi kam korai mano kaj korai. Enlai taratari gumaya jai body. Mwnai Lisa situ ano dara ring di 1 minute ni bagwi. Okay, okay, da thansa. Basai biyang ni sa. Hai, bai nini number hoya khai hoya ta. Nwng back wngwi taisa abo khainai de horjakno kwpal. Nini age bwswk ba tabuk kwkhwi, tabuk kubui khe sadi. Ani da 20 plus wngjak, nini le bwswk ba? 20 plus wngkha ani. Ajke Adibasi dance korse tu. Oh, Adibasi dance korse viral hoitase to, body dhire dhire famous hoitase. Body loge ekdin ami dekha korbo. Oi, buye mora oro da ansa situ. O nini bachwi hinkhe ayang Gabodini. Oh, acha, Gabodini da bo class pori tongsa bachwi khe dara. 21 hinso. Oh, hinkhe nwng ano mwnai no ringwi mankha tei kisa ni bagwi se pherlai bwla. Bai Sanjita mwnwi suka bwtwi khai naina sa ansa. Nwng ani live ni back wngwi taisa habwi naila. Sanjita, ano join khaidi ba, ano join khaidi ba, khaidi po bai Sanjita dadi bo bai. Dadi bo nini mana dang khe pin 12 o, oh, hai ta dara thansa bachwi no kisa phunuk di te mano do please, nini profile o bachwi ni photo ri rwgadi to. Do tabuk no kisa naina muchung tongkha ang to, please, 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 please. Nono yakung yak pora romwi ang go sano nainani bagwi request khaio to, please. Do dara ni mwnai ni kok ta nor di ta, please to. Do nai jeng, okay. Oi Gabordi ba ani bwkra para, bwkra para se, ar se na ari thik thansa. Rwi manglak mwnai tong to, please dara do. Do hai tang di dara, do kisa phunuk di da thansa, hai tang di to. Sai maya anso. Dara nai gere, nini bwkra para singke, sama jeni ba hamjak tongkha thansa aro rok ni no. Da thansa. Tei college ta tamo school hinso. Ang da College o kakha ta dara. College o kakha 20 years kakha hwnkhe ba 20 plus. Oi 1 minute like khe ani sa. Akhe mwnai. Nwng tabuk ano 1 minute bachwi ringdi thani. 31 ni simi 32 jora ringdi, bachwi ringdi phapat. Time painai story. 32 chwng thangkha, okay, 33 jora ringdi, 33 jora. 32 ni simi 33 jora, tabuk 32 o ekdom wng tongkha bachwi. Bachwi, bachwi, bachwi. Eko buprang rok, buprang sa, buprang sa. 33 jora bachwi ma ringani nwng ang ta bachwi, bachwi. Oh my, bachwi kok rok phai swngdi ta, bachwi, bachwi hin tongkha. Oi dara ta ringdi, nwng hai khele wng lai glak tangwi. Dara ta nungdi nwng hai khele wng glak, ai hai khele wng lai glak. Dara ta nungdi nwng hai khele wng lai glak. Dara, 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 dara. Nini nok ganani boya, nini para ganani boya hwnwi. Bachwi hwnkhe phatara ma thwngo. Oi, thwngdi, thwngdi. Kut khoti kwrwi. 33 jora nangkhe 34 ri rwkha nono. 2 minute ri rwkha, 34 jora thani ri rwkha. 34 jora nono ri rwkha. Nangkhe 35 phano ri rwnai tongo ang. Okay, 35 jora ri rwkha mwnai thansa nono. Ani buprang sa 35 jora ri rwkha thani phatara gailai je phano thwngsidi. Ani chwla sabo sa sinai da bai Lisa. Okay, sadi, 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 please sadi. Nini mung Lisa da hinsa Lisa ya, amo haino se ang channel Lisa hinwi khulugo. Ani bumung khe Anisha, Anisha. ANISHA. Bachwi hinsa tu, sadi buprang rok 35 ri rwkha thani nono. Aboni pore ano bo time ma rinai, ang bo alada rinai, sadi mora hinsa tu. Sadi bo mora, nini chwla sabo. Sadi phapat dori, ai ringdi phapat. Jamatia se ani chwla. Oh, o kabo Roton agwi. Roton Kumar rang tongni, naigana. Dara ta nungdi nwng, hai khele wng lai glak ta nungdi nwng. Dara, dara, dara. Ganani boya, ni pang ganani boya. Dara nung sakhe boya. Tamjani Roton Manik, Roton Manik, Roton Manik sibini. Ha? Han hinwi sao, han dai si to. Ani ex ni mung si bwla Khowai ni, ani sada. Bo hai de ba. Ehe, aswk, a sitra mano da hamjak tongnai, hinsa tongkhe sabjak. Sabo tongo, swrai swrai khe sanai sabo, khe sadi phapat. Swrai swrai khe, swrai swrai hinwi phainai de. Swrai swrai, swrai swrai official da. Pura chwkhwk khwk chwla bo bo, gwdana kwrwi, abo i totra kwrwi. Oi, jaito gusti rok, ano tamo salai norok, bai Sanjita no kainani khobor sai tonglai chwng. Babita sis mela naina thang khana, tabuk horo da, horo ba twma mela. Rom narwkjak wngla burasa rok bai. On, on, on. Ani ex bo kwrwi, bo masa bai no ang kaham khe tongo ta. Bono ani puila, bono ani paithak. Ako sabo saga di kwpang sasi de. Nini Insta ni mung tamo Lisa da na Elisa? Lisa ya. Hamjakma nini kwlwngwi kobor wngkha. Kwmakha nini hapharo. Chongwi nakha bono tongnai kwnwi baksa kheno. Hwnwi oko Monisha bai agwi Monalisa bai abo bini chwla ta. Hai wnglaijak ta. First bono, first bono last hwnkhe ba. A gan rok wnglaijak ta borok. Romesh Jamatia ani chwla Teliamurani. O Romesh Jamatia phu. Hinkhe tamo YouTube channel rok da tong? Tongani ang search khaigwna tabukno. Romesh Jamatia. Jamatia. Oi ko channel tong vlog khaio. O vlog khainai da agoi. O vlog, o mwsajak nwng da hwnkhe Romesh Jamatia hinwi rwja. Aswk khe nono mama bwkhani nono sa. O kopal, o kopal, so Telemura ni Romesh Jamatia pho. Manai thansa hwnkhe gabor dini pho. Bisi tola chalai noro. Teliamura se wngkha ba. Bai bini song para o se bla. Ani babuni mung hai ha ha Romesh rok. Ni babuni ba Noresh se bla. Noresh Debbarma. Ni babu ba Noresh se bla. Dadi, ma hini khe bini ma pho, Romesh khe bini baba pho. Rehana khe bihik pho. Tei tei ne norok tamo sudu chwla bwrwini kok mangda salai sina ang thangmani sao. Chwla bwrwini kok himwi saya tabuk se kisa salai bwle. Oi, oi, mola sikla group. Gadung vlog hinwi tongo Romesh Jamatia, Gadung vlog hinwi naidi channel kwtal siko bai kisa sub khai ridi please. Okay, tongo de. Gadung vlog hinwi tora tongbo kubui de bwswk wngkha ba. O, o, omo da nini chwla. Nukha, nukha, nukha. Chwla kaham bwla. 84 ta subscribe wngkha ta. Okay, nwng comment rok da khai bono kisa naima nai bwle amtwi rok bo naina nango. O, i nukha, nukha. Gadung, gadung. Mwnai thansa tongo gadung hwnwi. Nukha ang. Hwnso. Nandung Jamatia nwng faltu text ta khaidi aro. Nang nung ya sida. Riphirik rohor bai khe di. Okay, sub khai rwnai to mwnai. Nukha, nukha, Gadung Jamatia hwnwi agoi. Gadung vlogs hwnwi nukha amo da. Gadung ba thansa sikla ni nickname. Thansa ni channel tongo, channel tongo. Bai Sanchita hawi naikha ang. Short video kaisa tongo do. Hwnkhe tai hwnkhe sengkara kisa kisa gwnang ta risi risi. Monalisa ani soi salai kha bai ba ani chwla sengkara rok. Nai phaio ni sub khai bai di please kisa khainai. Comment rok khaima nukha ang. Abono bini chwla. Gadung, Gadung vlogs hinwi rijak nai naidi. Thansa naina thangkha na, suti langkha na naido. Thansa tang risi nangjak phai naina thangkha bo ang sai mano. Oh my God, ni sengkari risi risi ma norok, oh my God he. Thansa naina thangkha naidi do, naina thangkha tai srapsa tongkha phai. Naina thangkha ta bo bo Monalisa ni chwla aswk. Ani saida naithok hwnwi naina thang di gana. Mwnwi suka. Ang naina khe Gadung Debbarma ni. हम पे सोए हैं, हम पे जागे। Ai norok naina rok muchung sadi hinkhe. Bono Gadung no naina rok muchung sadi ang phunugwi rwnai. Ei thansa naina thangkha nukha da, thansa naina suti langkha agino. Gadung no naina suti langkha agino. Thwilainai norok bai bo suwang no. Sub khai ribai di kisa. Okay, okay, okay. 84 da sub iko nahadi iko thansa ang saya de bo naina thangnai hinwi. Balisa sub khai di khaya ko hin, hin bwla nwng bo line tongo khai di sub bai. Oh, tonga de kok khe. Khai rw tongno. 84 no. Oh, aikin thansa ang saya de thansa nai phainai hinwi. Wngkha nala. Omo oro nugwi ang nokno sengkha risi risi hinwi sao. Khairika mona. Khairika nukha na ble. All khairika all. Bell icon o click khairika. Thansa wnglaikha. Ang bo da khainai sa, nwng khaina nangya, khaina nangya, nwng thansa. Huna nwng wngnai. Dukhu nangjaknai nwng huda. O monani chwla omo da hinwi dukhu nangjaknai si norok. Ani mobile charge paikha do, amo ta kaisa. Tamo ang omo bai comment porina nangsinai nongni. So, tei tamo khainai sa. Omo bai comment porinai sa. Okay, khainai akon. Ba ani khe khaya hai sina do. Khainai, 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 tamole khaya wngnani. Jotono khaibainai, khaibainai. Mora Monalisa ni bwsai da Gadung Jamatia aswk bokhorok kuarma, bukhuk kuarma. Abono bwrwi khaidi thansa hambai bai jatiro. Okay, khainai akon satiro. Thansa tini mwktwrwi thangla o Gadung no mang naitiran do bo. Pua Monalisa bahai khe ano kibini bo Gadung bai thang pai khe hinwi. He ramanai thansa. Ta wanadi nwng. Nono ang bai nini man bini bai biji khe phano thepai rwnai. Nwng chinta khaina nangya. Thank you, uansatiro. Nwng bo ano khai rwdi ta. Nwng bo ani ano sub khai rwdi. Sajakna ta nang de. Khai khe uansatiro. Thansa tini ang Gadungni vlog mang naiya naidi. Mona ano nungno nungno hinwi. Oi Mona nwng thansa ni bwskang samani chaliya. Ani mwnai kam naikha tabuk. Nini bagwi dukhu nangjak naikha. Ani soto bai, soto bai se thansa ani, soto bai. Hai tamo wng hin nwng da BM ta sadi atwi kok hamya rok. Nwng khe bwswk naithok kha, nwng le talkora, talkora hai se bwla. Talkora hai, talkora hai bo thwinai kha, talkora hai bo tamo khai tosa Jyotish Rupini eko aboi live khai tongo, like rok khai bai khe di. Talkora hai bo thwilainai, oh my God, talkora bo, talkora bai talka kuar ba hin. Tal de hinlaikha. Abo haino se hino. Da BM kok no bwkha ta nabai di, bwkha ta twi bai di. Bahai hino. Ano se hin tong bo. Ni saba. Eko mwkhang. Tamo kamo. Eta BM tamo kamo nwng ano mwkhang saga di. Mwkhang da sajak. Hinwi mwkhang da sajak. Kwkham mui rok songna ringnai nwng rok hinwi khai tongo. Mwnwi sukha. Monalisa ni tika bo. Thansa nwng tamo video mang da nai tong se. Nini bai no video nai ang ui nwng a Monalisa ni video no nai tong se. Sabo bokhorok bukhuk kuar hinwi. Monalisa ni bwsai no bukhuk kuar hinwi da BM. Da BM khe talkora pho talkora. Hum bhi soye hain. Sadi thansa tiro. Nukha mani khobor ta. Chwngbo subscribe rok khai rwlai tikha khini. Kono yan tiro, o dukhu nangjak tongkha ta thansa mona. Thansa dukhu nangjak tongkha ta. Nwng bahai thansa ni khibi ya Gadung no nakha hinwi. Emne thansa ni bung bo Gadung le Gadung no. Thansa ma sinai mankha ta. Bahai cha to. Thansa tini mwktwrwi thang twi glak hini. O bai Lisa no tini 3ta jora tongna hinwi samani thik nukha. Dikana tabuk khe do. Thansa ni bwkha o amhai choli tongo ta. Bai Lisa no tini 3ta jora tongna hinwi samani thik nukha. O Mona ni bwsai no nugwi mwktwrwi se thanglakha tini 3ta jora aro no time katri ma tong sinai. Busy khai ma tong sinai. Bwkha kosto wngmani. Mani bwkha kosto wng glak. Time oro kati tongkhe hinwi uansuk tongdi kheno. Sadi kunu wngya thansa ni satro. Bethoko all I hate you mora rok wngma tangwi. BM love you. Gadung vlog pa oro si gorom wng tonglai. tong bwla. Ma chwngni bagwi salai tonglaio. Ano subscribe khai rwgwi de kisa Gadung Vlog. Subscribe khai rwgwi de kisa do. Kono sana kwrwi mora hinwi satiro. Do khai rwkhe di hanglai nini khai rwkha thaising bai ko habwi thangwi nai ko. Nini nadi pura all khai rwjak. Do ani kisa khai rwkhe de ani. Dori. Tabuk no ano khai rwkhe di. Like bo khai rwkhe di Gadung. Oi ano back khai di. Like bo khai rwkhe di do three dot o thangwi like khai rwkhe di do please. Ang le nono abo khai rwjak. Khaiya khe ang nono back khaina nai ani. Thansa no back khai rwdi bo thansa bo nono abo khaijak sub khaijak. Khai rikha sub hinwi like khai rwdi do. Like khai rwdi. 23 wngjak 24 swnam rwdi nwng. Nwng da Gadung Yangola hinjaknai. Tat! Da biyang kaisa tam tam satiro. Ma ma satiro. Mwnai thansa bana sa. Do 24 khai rwkhe di. Gadung biyang thangkhe. Gadurai, biyang thangkha nwng Gadurai. O Gadurai, ano 24 khai rwdi Gadurai, please. Gadurai biyang kwmai thangkha. Ai, tar mane Monalisa bai Gadung tabuk ek loge se ta, sai mankha, ek loge se borok tabuk, gana gana se. Room kaisa o se borok, haini bagwi borok abo khai tonglai ta. Ano khai kha da, ano bo khaijak di. Thansa no back khai, ai thansa nwng le buino aswk se sanya mwnai. Nwng aswk buino se sanya, nwng je buino support khaio, oma. Je nwng je khai buino support khaio, buino no back rok khaibai buino no support khai khe nwng ba doti no wngwi thangkha mle, nwng video rok rwdi mwnai. Gadurai tam thangkha se 24 khai rwdi, bo Mona bai sini keda, Mona bai si busy di. Haikhini, oi Gadung, Yongla na, Yongla na da Lisa ni bwsai hinjaknai. Ma, Mona Lisa ni ga, boroni Lisa, Lisa. Chwrai rok bai si hai hin tonglang male. Ani ek tongo Mona hinso. Ani ek tongo Mona mane? Ex Mona se, oh, nini ex ta. Thang balai khna di Mona song mama le, beng thang bai khe like khai kwlai di ma beng thang khe. Borok room kaisa o si do borok. Borok mobile nai si kha khalai tonglai comment rok. Busy wng na ta. Okay, I hate you all. Bye bye. Sauka. Nono babu sajro. Thansa tongma thanglak tini. Dukhu. Ang khai khusi, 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 khusi. Thansa twi tini ma kutul glak khusi, umai umai khusi tai kwrwi ani thani. Bono tini romwi narwknai jekha phano. Hwnkhe bai ang bono sakha bwla bini live tongo, bono sub khaidi bai Lisa ni hinwi bai. Bo college pai nogo si thangjak bo bai bini boren tongo ta bai hinso. O, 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 haikhe iko bo tamo ano like khailiya thang paikha se. Oi bai face phunuk sidi hinso. Samna saka ano bai face phunuk, samni face phunuk nai monani ta nani ta. Samni sadi. Gadung yongolani bihik ni sago. Tu boroni biyang biyang sai tongpaikha. Mona bai tangri phiri rohorjak. Fan rwmang rwmang fan tungphlakha ani. Ma, fan tungphlakha ani tongma swtang fan tungya se kwpal. Fan tungphlakha hai tangwi nai mesti tungya fan. Stand fan tungkhana ceiling fan rwsi wano nemle tam tus tungya bwlasa. Morarok. Morarok. Khikorok suyarok. Thusidi bachwi Helena bai. Bachwi Sailijak bai thusidi. Bisoi. Khwna simi ang gadungni video naina start khainai, ani bo naidi hinwi sadi to mona. Ani bo naidi hinwi sadi, comment rok khaidi hinwi sadi. Sawano bai hinwi sao, thansa biyang thangkha. Thansa biyang thangkha, phaikhe ri tori phapat samung nang tongkha nono. Tabuk le saiman khwnala nini buai rok sabo. Tabuk le saiman kha tak dere nainai Sahil Debbarma ja. Sabo no, sabo Sahil dre nayunai. Bo Sahil like khai rwgadi, subscribe rok khai rwgadi. Monalisa nini gadung lisa bai segwi najak nai khwna hinwi sao tut kobor. Tamo kebo kwrwi kha da, ma ang khe nono se naijak tongo, nwng khai oro se kebo kwrwi kha da hinwi phaio mwnai. Nono se ang sana nai tongo kaisa kok. Mona le bini reveal khai rwkha, thansa nwng moni reveal khai rwsidi khwna. Nini channel bo tongma bani channel o reveal khai rwsidi. Aste aste jotono reveal khailai di ta. Photo change ni so. Nini da? Okay. Photo change khai phunuk di hinkhe. Ma khainai ta khwna. Okay. Okay, okay, okay. Dori. Tini ni khai phunuk si tini borok kwrwi khe thangbai khe ang saichung phano naiya ni kwpal. Gunda swngwi tongo ang hai kok se norok ani kwchare kwchara khe khwnai tongo. Tini change khaidi bui kwrwi. Ma khainai ta khwna. Tini khaisidi bui kwrwi sani dori naigena. Jotono reveal khailai bai sidi dori. Jotono reveal khaikhe sao. Saimanwi thanglai amtwi hai hinkhe. Rosalia borok, borok bwrwi kok se kaham khe maya. Russia bwrwi, Russia. Phikung da pharina muchung nang phariya. Phikung sugugwi nana moso kori phulwi riwano. Si siya ko nwng ano. Phikung waisano sukugwi nai, twi kutung rwgwi sukugwi moso guri bai khe thewui nai ses khai khibo nana. Hello da Bankim. Like khai rwgwi do. Right side o three dot tongo, aro thangwi like khai rwgwi do, please. Ani channel kwtal wngkhe subscribe bo khai rwdi do. Sahil nwng le subscribe da khai khe sakadi. Like bo khai rwdi do, three dot o thangdi, right side o kuchukma saka o three dot tongo, aro thangwi like khai rwdi Sahil nwng bo. Reveal khaidi ba thansa. Ei gadung do like khai rwdi gadung. Manai gadung do like khai rwdi do please. Nwng bo like khai rwdi do please. 24 si ku do. Bai hinje do right side o jotoni saka o tinta dot tongo, three dot tongo, oro thangwi like khai rwdi do please. Please, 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 thansa khana reveal khainai. Bo bini bwrwino abo khai, khainai, khainai khana phadi. Ko thansa bini bwrwino oborok khai tong edit khaina po, edit khaima pore se reveal khaina po. Bwrwi naithokma khai phunuknani bagwi. Buji bai khana norok, norok. Tangkhe ang norok bo pheno mobile tongo hinwi rwmani bagwi se bo khe khwnanai se khwna glak khunju nosto wngnai se hinwi mute khai rwo kwpal. Mute khulukdi da mwnwi sano rwchapnani muchung. Twi nwngwi tong tamoni rwkhude ako tabuk to. Kunu comment ta khai kwtwi ang twi nwngwi na. Navaratna cool cool thanda thanda cool cool powder phuluinai. Abo wng tongkha, chising chachang wngwi tongkha, thanda mani. Thanda mani, belai thanda mani, kolom twi o phului najagwi chising chachang, chising chachang sung tongsi. Oma, gwdwna rogo phului najagwi hai chising chachang, som som sam sam sung tong. Nwng belai mwnwi o chwng ma anta hi. Mwnwi ya, can you help me? Okay. Sadi tamo. Ma, jom jom jam jam wng tongma khe kubuino, kubuino ang thaichingma bo khaijak. Fan o nobar o bwsa rwo. Mobile no tongo hinwi abo khaimani. Norok bo wngjak khna ta. Khwnanai se hinwi ang abo khairo. Bondo khairo. Mute khairo. Fan bo tongwi tongkha ta. Ceiling fan kisa ma rwgwnai. Stand fan de yako tabuk. Thwngna puro se stand fan de sini. Ceiling fan no bas nang bwla kaisuka. Oi bai nini face phunukya khe phunukya nini room ni view phunukdi ta jok. Oh, tabuk da light se bwtharwi kale tak da naina tak ta siya bo khaina nangan la sangkhe. Okay, hingke khana phunukgani do. Hingke khana phunuk sinai. Mwnai thansa khana phunukgani hingke ani do ani room phunukgani nong nukha na. Nwng bo swkango nukliya ta ani room o tino ang face phunuk phuru. Okay, ani room phunuknai nong nukha na do. Ani room phunukgani okay. Tamo bwtwi, bwtwi da phul sai. Okay, okay, so, ani room phunuknai khna. Borok masa mwkrwi phaijagwi tongkha, ang to saliya bumung rok. Khna ani room phunukgani nong. Tamo khe tongbai, oh, haino tongkha thai ko, norok bai kok sawi. Ang bisawi. Nini thangkha hotspot on khaijak bwla. Okay, ani face phunuk risi. Ma, ma haisu ang mar kheno fan no borok chai maya sang besi. Mar kheno ma haisu. Lisa Debbarma is live hinda. Sabo a borok sala bo borok bunani bono hinso. Bo borok no buna kwpal. Samno buna. O thuna muchungjaknai no da. A thuna muchungjaknai samni ang bo siliya. Tamo khe bo thaiching sao ano ani charge 44 tongkho ang thuna muchung tongkha. Nwng bo naithok bwle bai, haidibo mayo, haidibo ano kepha naithok rok nai se kwrwi kho mwnai hambai do. Sao, samsen sao thaichungo ani 44 charge tong sio, mwktwi phai tongkha ang hinwi. Nwng comment se khainai la mwnai, kisa burga riya borokno. Ang o ko photo no post khaima se Facebook o buyan tamni comment khai. O tam biyang bolong rogo sabo hinwi comment khai na ala mamoni sukang. Jari bwsai, haha. Jari. Jari bwsai. Au bai hinso. Naithok no ta na Sahil hwn sati. Tarif khai tong tikha kun thansa se tebo. Pengai ya tong kai si tu. Gana samgwrwna hor hor 12ta rogo. Kobor bwkha ani, kobor bwkha nini. Benga ya hin satio. Nang le kisa bengai phan man bla. Haino thansa tire, tamo ni sa hingke tamo ni ti bengai ma hingke kwa. Alada photo rwsina hingke ang. Bolong bisingo tamo wng tongkha, tongkha norok ano. Ani room rok nukhe khwna khe kharbai ano. Ekdom leta pata se thansa. Ekdom leta pata ani room. Pa nwng bo gan mano hai bai ha ha. I man ble kisa misa. Amswk maya hai phano. Fan bondo ma khaisinai, besi fan no baksa miya ang kongrai wng ta tino, kungtwi kolok kolok wngkhoro. Ya, ya. Gunda bisingo hapma sao. Gan mano ang Sahil kisa misa. Hello mwnai, hello bai Susmita, nwng thuya koda tak da phai, 12ta baji da. Like khairi khairi bai Susmita kisa to please. Oh, hai di baba, i kisa misa mano like dan, okay, thank you. Bai Saili ni live phaya khu de tamo, live paya khu da tamo, paya khu na ta. Bai thango manai de ang siya. Ani nini thango ani khana saton. Are you single? No, I am mingle. Like bang kha bla sati. Ini khe bangsa khe tong kha haja. 26, 30 rok ka bole miya 30 ka mani ang delete khai rika o obono problem wngwi kisa. Abo yang tei satok liya mwnai. Ayang tei sachi wano. Lama kokoi twi thangwi. Tangwi off khaikha ang miya 30 ka khana le like. Good night do bai tata. Okay, good night, sweet dreams. Susmita, ha? Sumikya, Boro Assam, nice didi. Like kar do please, please didi, like kar do. 26 like na, subscribe kar do, like kar do. Usumikya, Usumikya da. Usmikya, Usmika, Usmika si, Usmika ya. Tei sanse rwng liya. Off da khai sinai. Tamni off khainai sa. Nwng ma tongnai tini. Justice plus Susmita. Buko Justice sabo ba o. Agoi Jyotish hwnba se Jyotish plus Susmita. Off da khai sinai hintri se. Oh. Tangkai sujuk nai tongo ta na buphuru off khaino hinwi. Da BM no khupui khari rwgana kola, khupui rwgana pot khai. Buino buino plus khai belai. Khaya ang off tini tai. Mwnai thansa. Ang off khai oi thunai tini. Aphuru kai nwng tong di, mwrwgwi ano. Ang pura mwkhwrwi thangwi tongwi ano kok kuk sati glak hinwi hani pura. Haino nwng ani hama simi sok sok kai khanai tong di. Pura aiwi uiwi tongnai hai kheno. Tei thu thu twi no live khai tongnai tini. 10 ghonta rok khai ano. Tena phungni 8ta o phainai ta khai di tong di 6ta jora. Tongnai tini ang thuwi si painai, hai kheno thuwi painai ang. Nwng mwrwgwi tong di ano. Kheno 6ta o khai nwng thusi di. Nini ama bai bujak di aphuru khai. Miya horo khai. O ang thaijak sab call khai o. Miya horo khai thuya. Bo bwrwi bai jin hasi golok golok kok saka. Tini khai bachaya. Ani kutung jaga do. To Usmika sithai da ayung kaimak matam maro. Tamo mo ba bolong rogo hinwi sawi ko Tiprasa vlog. Like khai rwkhe di to. Subscribe bo khai rwkhe, like khai rwkhe di. Bolong ya mo Heritage Park si. Heritage Park se kwpal off ta khai di bai, please. Okay, okay. O ama Sahil hinwi sao. I off khaiya to, tini off khaiya ang tai. Rwi da kok sa nwng. Thut PM Debbarma. Tuma rwi da kok sa bo abo. Ani ni naithok gorong, ani khano sotong. All comment o rwchap nai gana, oh, rwchap. Top waisa, all waisa khai mana gana. Comment rok kwchai tong gani. Ani channel no support khlai di tol. Okay, do like khai rikhe di tol. Right side o three dot tongani nai di. Jotoni saka o three dot tongani, tinta dot tongani o jaga thangwi de like khai rikhe di do. Tiprasa vlog do kisa please. Tamo saka nwng bujiya chuti sinso. Ang bo nai no tongnai bai, nwng bo tong di. Bai ni viewers rok ano bo support khai bai di ba. Gadung tam nwng like khaiwi thang slam bai rok tam like khaiwi ya thang kaisa like khai di. For how many hours will you be in live, Lisa? Borok nwng thuya kho da? Ang tini aya sak si tongnai. Koi gonta je nwng no saimanya tini. Good night didi, okay, good night, subscribe kar do didi, please. Like bhi kar do. Khurai haya nini chwla. Khurai haya. Tuma je nuk sabai kiya. Jyotish Rupini batong kok rok sasrai khe hare. Da BM Rupini kok mano ta. Ang nini no like and subscribe khai rwkha. Okay, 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 thank you. 27 nang kha hwnkhe 26 se kubla sa, 27 khe kubla sa nang like khai khe. Aw, tongo bai offline wngya bai. Okay, okay. Mwnai thansa tamo abo hai rok khai tongkha. O, eko phaibai khe thuya ko mansle. Okay, okay, jao. Jaldi sujao or mayung khitong se tamo rupherejakma imang naidi mo mayung thoi like done sis. Okay, thank you, thank you. 30 like khairi khairi sis khe bono please complete khairi bai khairi. Thansa, thansa. Mwnwi tongkha thansa khai. Baisali thuhidi, kumui bai pusa gana. Ang tei kisa theper gata mwnai ni aro. Kumui bai pusa gana thuhidi. Mwnwi laisukha. Ang Kokborok kok maya, English kok khe mano satio. Tamni Kokborok kok maya ang lang? Oi, o bai Lisa, tamo khulum kaja nwng ano? Ha? Tamo khulumma kwlai khe kwpal? Wakon a, akhon kok thairok mang se churai tong chungrai, man churai tong churai, hai churai, hare Jyotish Sahil mwnwikha thuya. Tuya. Nwng ano call khaiya mora thansa hinsa o amayo thwilaikha tana call khailaina borok tini. Call khaidi phu kwpal. Thansa mwnwi tongkha. Volume komi do ani horong rwrwk volume komi rwrwk wngo. Oi bai Saili tam khulum hwno thansa no. Namaskar da khai, na khe tamo khai, welcome da khai. O bai Lisa, oi tamo khulumkha sakha de. Ano mela twlangya nwng mora thansa, o hamari mela o thanglaikha de. Phulkopi ukologo kari twlang thani. Khai di che hinwi sao. Sabo Rupini kok man ang bai sachurai phai churai di mora rok, okay. Salai di sabo man. Bahai khe twlang ba kon. Thut mora buk. Boro mela hinwi sao. Boro chini mela ko. Bahai khe twlang bo phulkopi ukologo kari twlang de. Phulkopi rok ta deb rwdi ta phiya ba. Phulkopi rok khepe khe thangla paikhe ang bai sali haji hiligo. Ang le English kok rok bujiya bai. Ang oro English sanai kwrwi. English sanai rok get out se oro. Tiprasa to twi tamni English kok sanai sa. Sima jwkhe sai tong twi rw bo khai. Aya, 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 aya. Mokolo yesko nangkha wama, yesko nangkha mokolo ani. Ama, omo mane khulumkha ta, nono ani kokno bujidi hwnwi. Obo mane khulumkha ta, nono ani kokno bujidi. O, bujikha, ako, bujikha. Nwng se gosio hwnkhe ang screenshot dai narwkjak se. Kok khe kok se ang hinwi samani. Mela twlang di thansa, ano misti chanani. Ha ha, talangnai, talangnai, jate thansa twlangwi kulma glak saili mela borok sa hansung. Mela borok Obichoron mela o twlang di hino. Bai saili nwng kiriya da tabuk news rok tamo tamo juda juda nugwi tongmani khe de nwng Rama bagan rogo tamo tamo rok hwnwi kiriya da nwng thansa bai thana hinwi sai tong. Thansa ni bwswk dol bang nwng saina man kiriya mani Lisa ba tamni English kok ma swraiya kha swrainai hare. Ang tamo khe bujiya ni kok. Thansa sadi mela boro hino, oi bai Lisa ansa. Umor kasuya sani no hinwi. Umor kasuya hinwi nukya da nwng bai saini kiriya da. Boron thana rok hinwi sai tong. Thansa ni dolo gunda, gunda si, gunda group si, gunda group borok. Thansa no kiriya bini talka phati rina ang se. Talka phati rwkhe nwng teibo pora Rama bagano ses. Bo ta aphuru pora behos wng thang nwng khe, behos wng thang phuru khe nwng khe ses ni da. Nono sabo aswk eko safety kai twi phainai cha phuru kai. Saili nwng ano misti songdi hinwi sok khe nini bagwi ang misti dokan khuluk rwkhamu. Bai Babita songni yango mela mora Lisa ansa tong. Ang kono kok maya, Debbarma kok bo maya, Rupini kok bo maya, hwnkhe le nwng twma malang bo? Mela Thaipolok para o, Thaipolok mela. Kiriya hinwi satiro, thur thansa mo hai rok ya, bole bai, ang bo kisa sai mano hinwi satiro. Umor kasuya sani no hinwi nukya da norok tang news kiriya wng bai mani. Bohrok thana hinwi sai tong. Ta thang bai de. Tamo wansuk nwng satio. Ta wansuk sahil nwng thansa no chwng just phan se khai phan. Hanse sao to thansa no kinina nangya bo. Transgender se. Borok nwng sala transgender ba. Nwng se bwla bo ba. Hitaya gada biki. Nwng bahai hai ni saka ani mwnai no. Bahai hai ni sara kana. Nwng da sai mankuk ang phikung da kukna muchung no phaila nono bosta o daui tenge tenge no bosta o daui bo phaima hai khe bo phainai khaisi tona nono som rok moso guri rok bosta o daui nai nono baron daui khaisi tona satungo phaidi nono. Proof ridi hinkhe hinwi sao. Proof rina khe phaidi nwng. Nono bo swkang naigwi rwna proof. Nini bo naigina nwng bahai. Call khaiya na nwng ano mora thansa hinsa. Phaidi bro nwng bo nai, nwng bo nono bo swnam se swkang nainani. Proof rwdi nwng se swkang. Khitar di pathor bai mono che. Ei Baisali bono se swkang nailainai. Bono se swkang nailainai. Bo bahai chwla da bwrwi. Laisio ang call rok khaiya. Uff, laisi tipuk thwilaiya. Mela o thanani laisi tonglaikha ta puila puila first time bwla ko. First time hwnkhe jotono laisio abo. Olo last o hwnkhe norok haino laisi ang thangano. Thansa, please proof that you are man. Nwng swkang proof rwkha, nwng swkang proof khaigedi. Phaidi nono khwnano waisano. Khasi tono bo ang saka. Nwng oro sabo sanai ha. Phiyok na phatina muchung nang. O tabuk laisio hai se. Thansa tamje naisigwi tongkha tepsa khe. Baisali belai bwrwi naithogo hwnwi thansa laisi phu call khainani. Borokno khitar di pathor bai mora sai, khitarna se nango. Silent please pay my alcohol bill. Nono pura alcohol o se waisa tukrwi toninai. Erpore khe nono nini bohogo pipe bai se dawi nai nono bwthar khinai. Oh, good night, wng bai di. Wng bai ya kho good night ta thubai guri. Oi lisa aphu ang thusinai do, okay. Jephuru pura borok kwrwi kha, thansa simi saichung da nwng, aphuru se naitongla. Ani number tongwi se call khaiya, ano mora thansa. Maio haitibo norok tal se juda bwlasa hwnkhe number rok se nalaijak hwnkhe tal se juda to hwnwi. Tal juda Baisali kharna pala se bwla nwng ba thansa bai. Wngkho kumui no khibi. Tongnai no ani roni number hinwi sao. Tongo hinwi sai tong bwlasa tal juda norok. E tal juda, tal juda. Khe naithogo bini kwpalno da naithok khe shining wngwi tong nai live o. Thansa chwrai se no mecheng oi chaidi. Bali jang thusinai do, bye bye bye. Saibi ang tita jora ma tongnai. Oi apo ang tini dibor thola ha nago haiya de tuma thusi da ko. Da BM thusi di. Thuya khe bo borok no rubber bagan no khitarna nango bono bosta o tawi. Da BM nwng thuna khe thusi di thani. Good night da BM. Phiya ba Baisali je khe phano nwng thansa no romwi ma tongnai. Thansa no ta rohordi. Sabole matching hwnwi saka ba nono. Baisali thansa no ta rohordi. E na kanto sidi thansa nwng tini ni imango ano sweet twijak khe nuknai. Thansa sweet rok chaya. Tam borok ba borok hamwi thangkha se tini aswk ba borok hamwi thang tikha tini bo. Tini bai malo binaro saudi da tai jala rok rwliya nai twmale thansa no kharo si tu chuchu khailai langbo khairo chuchu khailai langbo hinso okay hinso. Tamo okay nwng ma thaya ko borok okay. Thana bagwi da okay hin tong laha. What are you doing now? Ko norok bai ko sai tong mole. Ui ang thusinai hinso saimaya. Saimaya thansa bai Baisali bihik bwsai si phu bwle bailisa. Haino phu ang bo kisa khwnamani. Abo khe borok gwnwi thuya gwnwi diba. Borok kwnwi phone rok khaidi, call rok khaidi, mela twlangdi rok hinwi sai tonglaio. Mora Sahil chwng. Ang bagwino bai Sahil kisa kisa hamjagwi tongla ta, hai mela twidi twidi hinwi tongla. Tabuk dino kaijak bwrwi rok chwla sikla chwna oni ta. Thuya mora thansa, thuya. Obono last comment o tonga de nono. Thasimi thangna hai si. Bum phati rinai ang. Bum phati rinai tei simi thana nono. Good night all, good night, hor kaham. Bum se phatinai nwng thangkhe tini bum. Bum brush wngnai. Oi thansa phu nwng tini imango le a ma rom sinai hai si haiya de twma hinwi. Twma a romnani. Ehe ang thusinai hinwi. Thulai di, thulai di, ako thubai sidi jotono. Ang simi tong tongnai thuya. Norok thubai di jotono ang thuya. Je thunai tes thangbai sidi. Thuibai di dori. Ano khibi kharu thansa nwng hai se khwna malainai hinwi. Okay, last kubui no obo. Good night all. Tes thubai di. Thik no saka Lisa aunty, kaijak bwrwi. Bethok bai no line mari thogo. Thubai di, thubai di wngkha. Thubai di. Ang saichung tongnai. Thubai di. O Sahil si bwla twi se. Mu wng twi kha bo. Bai Sahil thansa no bwkha bai no hamjak phu bwle bai Lisa, bwkha bai no hamjak phu bai Sahil thansa no chwng kwnwi chat khlainai na Lisa. Sahil mori nwng kolok de tamo nwng kolol de nukgwi tongkho twma aswk horo sano kolol, kolol no kolol. Thubai di je thuna muchungnai rok thubai di. Thubai di, thubai di, tes thubai di. Ang simi tongnai thuyawi. Tes thubai norok, thubai di. Tes thangbai sidi, thangbai sidi. Thangbai sidi, thubai sidi. Bai Sahil bo thuna thangkha. Bini saliya. Thangdi phu birthday o. Sahil buri rajak se haini bagwi bo horo mokol nukya. Thwiyana. Tes thubai di. Thubai di thani. Norok tes thubai di, norok tes thubai di. Tas ta phaibai di, tes thubai di. Da biyang manai kha. Thangkha bwle bai Sahil. Bai Sahil thangkha. Thansa thangkha. Tei sab thangkha sidu. Sabo jenba tongna, sabo jenba kwrwina, saisen maliya. No, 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 no. Sandi gini sai tabuk onek porina rwngkha hwnkhe teibo kisa sikha. BM bora se bwrwi manya, mora BM. Bo thangya tongo, bo horo mokol nukya phano tongo. Bachai Sahil ni khobor le nwng sai manai da BM, nwng le se bini bwsai hinkhe ba. Mokol da nuk nukya horo, Tamo wngya nwng simi saimano abo. Thubai sinai de norok off khai sinai da ang sadi hinkhe. Hamjak twi hamjakya hinkhe. Ehe bai sailini yar 5C ko ble baili sa o mai masa kom da. Dharma, phaikha sabo ba Dharma le. Dharma like kar to please. Okay, thang sidi. Good night. Okay, ihi off ta khai di bai Lisa sao. Okay. Sailini mokol kaisa nukya si haini bagwi si bini mung mokol nukya hinwi rijago. Nwng da rw abo mora BM nwng si nukya bagwi no musuk riprik jago. Thubai sidi hinkhe thuna muchung bai khe norok mora rok. Thubai sidi, thubai sidi, ang off khai rw sinai. Nwng phaima hai wngkha ta ang bo. Khapang khariwi aswkno ta hamjak hode, hamjakma paiwi thangana. Mora BM phalsa saili buri mokol nukya sai tongkha. Ai thubai sidi do hor kaham mora rok. Bwrwi hai khe ang bo. Good night all, good night. Bai Saili, good night. RPM, good night. Sahil, good night. Mwnai khwna malai lainai jotono. Khwna taisa 9ta pasikang kheno phaidi to, mwnai Sahil. Da BM bo phaidi, mora BM phasene, phasane ke liye nahi mila na. Phasane ke liye nahi, phasane ke liye nahi mila. Akon Saili buri, bye bye. Okay. Jotono bye bye, hor kaham, good night, sweet dreams, ma 12:30 rok wngwi ang waisa mano just thuya ko agi. Tini ma rwngkha akon Saili buri, bye bye, oh. Thubai sidi to, mora rok. Hor kaham. Serek serek khe sai tongo. Ai sabo tong, char jona tong bole nukjagwi tongo. Mora rok thousand tongna. Naisi tongna ma hino hwnkhe comment khaiyawi. Off khai rwkha to.